Añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru, tambe nos televidentesnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan pa loke ta trata por ehempel YouTube, Facebook page di Bos di Boneiru, Telbo, Canal 74 y tambe riba Saifi tambe bo ta haña e imagennan di nos deporte di merdia aki na Bos di Boneiru. Felis felis atardi shonnan, un bon siman pa tur hende. Ta sperando ku tur kos lo kana bon e siman aki. Nos ta yawe atrobe ku nos notisianan di deporte di sigur di lokual nan ka pasa den fin di siman. E notisianan ku ta hala hopi atenshon e dianan aki den parti di deporte. Internacional ta e Qatar cu ta na caminda diferente pais a cuminsa a yama menciona nan bintiseis hungadornan y te ayer tabata ta e deadline tambe cu tur pais mester a entrega nan lista di hungador pa e proximo mundial di di Qatar. Nos tin nos invitado, nos ta bai tin invitadonan tambe den nos programa ku nos lo bai kombersá ku nan riba e de parti di deporte di Jiu-jitsu, si, Jiu-jitsu. Awe nos invitadonan a yega tambe, nos a sigui rato nos ta kombersá ku Nos invitadonan. Manera tur hende sa nos ta siman di Mundial ta seki kuminsá, ta seis dia, un par di dia mas ta falta pa Mundial ranka sali. Kos ta bai bira kayente, sigur sigur e luna ku Mundial ta bai hunga di foi kuminsá foi binti te dia diesocho di desèmber. Ke men? Nos ta bai tin diferente programa ku lo bai trese informashonnan di parti di mundial tambe pa bo, pero esei no ta kita si ku nos lo no trese e otro deportenan tambe ku ta tuma lugá riba nos isla i tambe internashonal. Nos tin nos invitadonan den programa kaba, nos ta bai kombersá awe ku. Tanisha Baars. Tanisha Baars, nos tin Brutal tambe huntu ku nos den studio. Anto ami ta Lisette Frans, mama di Tanisha Baars. Kontento! Mama ta kontento, e ta hari kontento. Awe nos ta bai papia riba e parti di Jujutsu. Ja. Asina. Pero prome ke esei nos ta ban ken ta Tanisha Baars? Ik ben Tanisha Baars, ik ben 19 jaar oud. Ik doe natuurlijk jiu-jitsu, vechtsport en daarnaast studeer ik rechten aan de universiteit. In Nederland? In Nederland. Ja, oké. Okay. Mi ta hasi programa na papiamento, bo ta ja. comprende? Ja. Bo por Nee, no. Un tiki, un tiki, oké. Okay. Bon, anto riba ta contesta na holandes. Manera bon? Oké. Okay. Tanisha ta den deporte di Jiu-Jitsu. Anto Tanisha a participa na a bira campeon mundial den Jiu-Jitsu. Ja, Asina? in Abu Dhabi. In Adu Abu Dhabi. Ja. Wow, naast um, Qatar zo. Ja, dicht bij Dubai. Dicht bij Dubai, Ja. Qatar en oh goed. Um, kon esaki bai? Hoe is het gegaan? Hoe Is het gegaan? Ja, ik was. ehm, bij mijn vorige wedstrijden was ik heel erg nerveus. En ik was heel erg gericht op winnen. Ik moet een gouden plak halen. Ik moet eh, presteren. Maar bij deze wedstrijd was ik heel erg rustig. Ik was heel erg gefocust op het genieten van het moment en van wat ik hier doe. Ik ben mijn allermooiste sport aan het eh, beoefenen op het allerhoogste niveau. Mijn moeder heeft gezegd voordat ik naar de wedstrijd ging in Abu Dhabi: ga genieten, want het is bijzonder. Ja. Dus toen ik op de mat stond, was ik niet denken aan ik moet, ik moet, ik moet, maar ik geniet. En daardoor ben ik wereldkampioen geworden. Oh, goed. Kuantu tempu Tanisha tin ta den e deporte? Ku kuantu aña Tanisha kuminsá? Met hoe, hoeveel oud begin je met? Ik ben begonnen met jiu-jitsu toen ik 7 jaar oud was. Mijn vader wilde mij op jiu-jitsu zetten omdat ik best wel onzeker meisje was. Ik kon mezelf niet goed verdedigen. Als er iets gebeurde, dan huilde ik snel. Waardoor mijn vader mij op jiu-jitsu zat. Mijn moeder daarentegen, zij wilde mij niet op jiu-jitsu. Zij vond het gewoon een sport voor jongens. Doe maar haar maar lekker op dansen. En ja, maar ik ben toch op jiu-jitsu gezet door mijn vader. Omdat hij wilde dat een meisje zich moet kunnen verdedigen. Ja, dat is heel belangrijk. Mama, splika nos dikon mama no ta ke sa. Paso e dalmentu, no? E schopmentu, anto mi ta bisa bo eerlijk, te einde mi tin hopi moeite, bo ta mira nan ta schop, nan ta dal bo yu, nan ta hasi bo yu doló. Den bo. A ora e yu ta dal nan. Anto ami personal tambe sombra, ami no ta gusta wega di man. Anto dus e kos keda un bechi heel ver van mijn bed af. Anto mi no ta hasi wega di man, mi a bisa nan duidelijk tambe un bia nan hasi wega ku mi di ku nan bo ta hasi jiujitsu, pero no oefen riba mi. Dus, maar ja, pero el a, el a, el a bai, mi kasá di ku mi sí, nos tin un bechi discussie. E di ku mi, e koki ta bon pa e mucha pa su disciplina tambe, no, no pa e sport, pa su disciplina, pero mi ta bisa Tanisha, ta un mucha hopi disciplina, no ta pasobra mi yu, pasobra ami soms denk ik van wie heeft het dan, want pero mas sinti ta disciplina pero di un bira grandi. Tanisha tin un disciplina tremendo tanto pa skol, ku su deporte, anto soms te. Anto, ya, dus e tin, el a yud'é no solamente ku el a bira mas sterk van alles, pero ku e disiplina ke tin tambe ku mi nunka mi mester Nisha bai siña pa skol, Nisha tin su responsabilidat, semper es kos di su mes, dus esei a yud'é ku e sport tambe, disiplina. E parti di disiplina ke mi hasi, mama a ripará mesora ku Tòg hasiendo kualke disiplina di spòrt e ta bon pa e hoben. E tin solamente e tin riba su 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 resultado di skol tambe ku bo ta e disiplina ku bo a siña den spòrt bo ta hib'é huntu tambe den bo otro kosnan di bida. E ta bai bon na skol. Si e ta bai bon na skol e ta studiando rechten awor aki na Universiteit di Utrecht dus ya. De eerste de eerste pelea de eerste En na na Dubai of na Abu, Abu Dhabi. Si, e prome pelea ku bo a bringa. Kon esaki bai? Vertel over je eerste. De eerste. Allereerste keer. Ja, de eerste keer. Dit van dit, nu dit nee, jaar? Van, dit ja, nee, nee, ja, bij die. 2021. WK, dit jaar. Bij WK, bij Abu, Abu Dhabi. Abu Dhabi, dit jaar. Dit jaar, oké. Okay. Mijn eerste. Dus wedstrijd. Je hebt 3 gehad. Oh, oké. Okay. Mijn eerste wedstrijd was tegen een Bosniër. Ik moest tegen haar, alleen ze kwam te laat. Ik stond al op haar te wachten. Het is een gang waar je in moet wachten en dan word je opgeroepen. Ik stond op haar te wachten en ze kwam helemaal, helemaal te laat. En buiten adem kwam ze. En toen begonnen we met de wedstrijd. En ik had daar al heel snel had ik haar al onder controle. Ik maakte een punt in fase 1. Fase 1 is stoten trappen. Ik gooide haar in fase 2. Fase 2 is judo. Op haar rug. En in fase 3, dus worstelen, had ik haar in de houtgreep. Waardoor ik full ippon van haar had gewonnen. En full ippon betekent dat je alles hebt gehaald. En je wint gelijk. En daarna ga je naar de tweede weg? Daarna ging ik naar Kazachstan. Een hele moeilijke naam voor een land. Maar dat was een hele grote meid. Kopgroter. Was een kop groter. Maar daar had ik ook full ippon van gewonnen. Ja. Ik pakte haar gelijk in fase 1, fase 2 en fase 3. En vandaar ga je naar? De laatste, dat was tegen een Vietnamees. Dus mijn finale. Ik moest tegen haar en ik had al gehoord. Mijn coach had al een beetje gekeken naar hoe zij bezig was. En zij was heel erg stoten en trappen aan het ontwijken. Ze wilde gelijk gaan judoën en op de grond verder gaan. En ik heb daarover nagedacht. Ik ging tactisch doen en ik had gedacht, ik ga heel veel punten scoren met stoten en trappen. Want in fase 2 is ze gewoon sterk en ze wil op me nog op de grond. Ik heb veel punten gemaakt en uiteindelijk heb ik haar gewoon vastgehouden. Gewoon waardoor ze niks meer kon. En daardoor heb ik, ben ik wereldkampioen geworden en heb ik gewonnen. Ja. En, en wie is jouw trainer? Mijn trainer is eh, Barry van Bommel. Ja. Uh, is, mijn, uh, is mijn coach. En hij traint me al jaren. Echt een hele lieve, goede coach. Hij is er voor iedereen. Het voelt eigenlijk gewoon als mijn jiu-jitsu vader eigenlijk. Ja. En hoeveel keer per, per week ben je aan het trainen? Ik train 5 à 6 keer per week. En bij wedstrijdseizoen, als het dicht bij een wedstrijd komt, dan train ik wel eens twee keer op een dag. Ja? En Ja. hoeveel uren? Jiu-jitsu dan anderhalf uur meestal. En dan misschien nog een uur sportschool of zo. Het is best wel een explosieve sport, waardoor je niet heel lang hoeft te trainen. Je moet gewoon pieken in een uur of een anderhalf uur. Oké. En Brutaal. Wie is Brutaal? Bon, René, tardi. Ami, ja, Ivan Brutal, op konosé mi kaba ku deporte di karate, pero spesifik ami bin den parti di In de Bon. So, ja, In de Bon sa, ja, sa kaba In de Bon ta e kurason deporte akinan, ku ta organisá deporte pa tur tipo di hende. Loke bo ke nos tei, tur kaminda nos tei, In de Bon ta tur kaminda. Anto, ma e opdracht di loop mee ku tur kaminda ku e bai, bishitá lugánan, huntu ku Joe, ta kompañando nos tambe. Dus, Kiko esaki ta nifiká pa pa abo? Mi sabi Amo, motivashon ku tur bai. Motivashon ta sigur, né? Bo mi ke logra un título grandi, né? Bo sa. Mi kompetí. Abo tambe ta train mucho nan pa asina e deporte aki, karate òf bo Ja, no ku mi ta train spesifiko, porta, ja, den training bo yuda, pero mi mes tin ku train. So, Kuantu tempu pasá? So, mi no sa nada di bo den kompetensia último. E René, ku no tin nada di mi, no? Ai, no. Ta ken ku bo ta na Trinidad? Si, tambe. Esei tambe di último. Den komienso nos a bringa akinan, despues bai Kòrsou, bai Aruba, anto e último bolbe bai Kòrsou pa Panamericano, anto despues mi finalisá na Trinidad. Trinidad, kaminda pa titulá kampion. Si, anto ya, aki mi tin nada mas, pero nos a train si, anto wara aña abri. Anto ya, mi ta kontentu tambe paso awor David Lee a bisa ku e ta kuminsá train back, mi ta kontentu, echt kontentu ku mi tin un push back. Den parti di kickboxing. Si, kickboxing, el a titulá kampion den esei, anto e di ku mi awor ku e ta bai den MMA. Dus mi ta kontentu ku esei paso bo sa bo tin hende pa trèk bo train. Dus, anto mi sa ku ora David Lee train ta trainmentu tin. Dus, anto asina mi gusta. Bo Tanisha bira kampion mundial, ki nos por verwacht di abo? No, ma esei, ku Dios ke ooit train. Esei sigur sigur mi tin den mente, ta ken no. Ja. En Tanisha, wat is je volgende stap of plan? Plan? Ik heb de Europese kampioenschappen in maart. En daar ga ik heel hard voor werken. En wil ik ook goud gaan halen eigenlijk. Ja, daar ga ik voor. En ook voor Olympische Spelen? Jiu-jitsu is helaas geen Olympische sport, maar heeft wel een alternatief. En dat is het World Games. En daar wil ik mij voor kwalificeren later. Heb in het volwassen traject. Ik zit nu nog onder de 21. Maar volgend jaar begin ik ook met volwassen wedstrijden mee te draaien. Dat ik alvast heb geproefd hoe het is. Ja. Mama. Tanisha tin bai partisipá awor aki na mart. Aha. Klopt, Tanisha ta bai na mart. Anto kon señora ta bai e parti mi ta verwacht e parti finansiero nan ta hunga un ròl aki nan nan. Kon ta dir ku e parti fondo i finansiero? Esei ta un parti hopi lastig. Hopi bia Tanisha mester finansiá su mes kosnan. Nos a hasi un crowdfund laatst un par di sponsor pero e kos ta hopi difísil, hopi kos ta bo mes e mester traha hopi tambe pa kubri su gastunan pa bai weer. Dus e parti ta un papel hopi laf pasobra si bo no por hasi esei e mucha no por yega. Anto no tur ora e ta posibel. Dus ya bo tin ku ya tira pushi riba kachó. Het is gewoon echt moeilijk pero ya bo ke mira bo yu para einanan. Dus I di par di parti di e organisashon na na Hulanda mi ta suponé ku Tanisha ta biba na Hulanda, ta studia na Hulanda i parti di spòrt di Hulanda. Nan no ta hasi e base tin un kos tambe dor ku jiujitsu no ta olympische sport tin un bechi un diskriminashon bo ta Wordt haña esei achtergesteld. achtergesteld manera e no ta haña ni un hoe noem je dat was school? Topsportstatus. Topsportstatus waarom haña topsportstatus ja. Ik heb mijn ik heb tentamens gehad toen ik in Abu Dhabi zat. Ik had ze niet kunnen maken en ik kon ze ook niet inhalen. Ik heb ik heb ze wel, ik moet ze inhalen, maar ik heb, krijg geen tweede kans. Ik moet alles gelijk halen. Ja, En dus- meestal krijg je een tweede kans, maar ik moet alles gelijk, omdat jiu-jitsu geen Olympische sport is. Dus su skol no ta hou rekening ku sporters por e topsportstatus, pero door ku jiu-jitsu no ta un Olympische sport e no ta e topsportstatus ku por ta ora tin un training, ora tin ku bai afó ku nan ta hou rekening ku skol. Manera awor aki dus e tin ku bai blok pa e haal e tentamen in één keer. Si e tin e status e por haña un chèns. Dus esei mi ta haña hopi jammer. Awor ku e ta kampion mundial. P'esei e por purba atrobe, p'esei mi a bis'el. E sa mi di no, bo por polbe purba atrobe negen habi ya kan e krijgen. Dus bo tin ku altijd purba, bo por sa. Dus ora nos bai aki nos ta bolbe pusha atrobe, nos ta bolbe bai purba. Het kan niet. Je bent wereldkampioen en dan ben je geen topsport. Dat is gek toch? Ja, Dus nos ta bolbe bai purba atrobe, anto ya. Ja. E situacion y tambe por ta nos tin na Boneiru aki tambe, no? Amo. Ah, bo ta traha na Indubon, kisas e pregunta ta un tiki, so nos bisa nos ta papia kinan di parti di regering, gobierno di Boneiru, hopi bia con support. Nos a comprende cu na Boneiru gobierno ta purba na haci lo maximo pa e deportistanan, si ora bo ta trata di varios deportista cu ta practica deportenan di e nivel aki. Esei ta sigur, sa Remy. Kon abo ta deal ku e partinan ku ora por ehèmpel ku ora bo tambe tin representá Boneiru? Ya. E parti ku di finansiero. E ta duru Remy, e ta duru, e ta duru. Ta for di bo mes saku. So manera un voorbeeld mi a papia ku un guy di Chile e fonan laatste na Panamericano nos a puntr'é Kon nan ta hasi ora nan bai afó? Kon ku e parti finansiero di gobièrnu ta paga tur kos. Tur kos rèni. Ke men un kos si manera un verbeel ora e bai riba su mes, asina mes gobièrnu gobièrnu ta paga un parti p'e. Un parti p'e. Pero e afó tur kos nan ta paga. Ora e resultado bini tambe kisas nan ta dun'e mas premio mas Dus si aki nan dame ku e por lo ta hopi bon. Pasobra nan lo bisa por ta no ta bai masha leu man. Aruba mes awoki. Imagina mi tin un Kos grandi na Aruba tin ora teka dan ta tres shen pico mi sa awoki. Ta bay un simpel Aruba. Sin estadia. Anto. Oye, mi no pone competencia na, na Colombia. Sí, pone numa. Dus, asina, e ta vervelu, e ta vervelu. Sí, den caso di Tanisha Bart, ta, ta un hoben di, ta, ta bonoriano, no? Por bisa si su rootsnan ta bon tera kora Tera kora su Rincon. A comprende dia ke la yega Boneiru ta tin basta hende bai busk'el na aeropuerto ku pitamentu ku tur eseinan ya enton ke men e tin famia na Boneiru. Hopi mayoria. Nos por konsider'é ku e ben een van onze atleet van Bonaire so. Anto, wat, wat wil je zeggen aan de kinderen of de... Um, Atleten, kinderen, iedereen. Het maakt niet uit, iedereen. Iedereen die, iedereen. die um, jiu-jitsu doen of wat voor Andere sport. sport, maakt niet uit. Dit is met alles in het leven eigenlijk. Um, ik had een doel en dat doel heb ik bereikt. Maar ik heb daar heel veel tegenslagen door uh, gekregen. Maar ik ben verder gegaan en ik had in mijn hoofd, als ik iets wil, dan gaat het lukken. Ik had blessures gehad. Ik, had, ik heb tegenslagen, wedstrijden die ik niet heb gewonnen, maar ik ben toch verder gegaan. En gewoon een meisje uit Nederland kan het. En dan kunnen jullie het ook. Iedereen kan het. Dat kunnen we zeggen, een meisje die is geboren in Nederland. Is geboren. Zijn hart, zijn bloed is, is uit Bonaire. Dus dan kunnen jullie het ook. Ja. Dus door discipline, door, doorzettingsvermogen. Maar je hebt wel discipline, doorzettingsvermogen nodig. En dan is alles, alles kun je bereiken. Echt waar. Wow. Mama, nos ta hopi orguyoso ku señora tin un yu ku a duna tur lokual ku el a logra awe. Nos ta kere ku el a bai logra mas tantu premio awe. Ke no bai di di medaya, medaya? Ja, medaya. Laat we di. Vervaso. Aki nando nos ta mira e medaya di Tanisha Bart ku a bira kampeon mundial na Adu ba Adu Abu Dhabi. Abu Dhabi. Geen problema di naam. Alleen maar Qatar ken ik. En Dubai. Dubai. Ja, nos ta mira Jiu-Jitsu, kampeon di Jiu-Jitsu. Je doet andere sporten in deze discipline, discipline. Ik doe ook judo. Judo. Ja, doe ik Ja, ook. je kan ook wereldkampioen worden met judo. Als je wilt, als je voor gaat, dan kan het. Zeker. Ja. Je weet ze met de Olympische Spelen judo ooit. Misschien wel. Ah, Renny, Feliciano, nos linha na breed en dan ku ke ja. Renny, un kos mas ami ke bisa in de bond tambe ook kita mientras dat sa kita ela manda busque pa motivar e hobenang. Motivar mi mes tambe, pa traha mas duro pa ku por yega. Também tem Dus- maar lees por ehèmpel un klínika algo Kuné? Kuné of ku mucho nang uh, rekonosí kuné ku Tanisha. No, esei nos no a pone den schema, pero manera un voorbeeld, awe mes e ta bin karate serka nos. Anto, ja, e ta train ku nos un ratu, paso karate tambe den su deporte ke men. Ta un parti den loke e ta praktiká, karate ta den dje. Anto e ta bin serka nos awe, mañana e ta bai judo, asina nos ta gewoon. Pero no tin un klínika spesifik p'e bisa ku e ta bin pa tur hende bin. Ta un klínika ku Ja. Skol si, nos ta bai. Mustra su téknikanan ku e tin. Nos kabesa di skol, we rijden solo hoor ik tambe. Ja, naar school ben ik gegaan vandaag. Heel leuk. Ja, Dus wij rijden solo en moet je naam, bila papi moet je naam. Ja. Mijn verhaal verteld en al die kinderen zijn geïnspireerd. En dat is heel leuk. Oké. Nos tin Joe tambe, Joe ta tata. Joe de manager. Joe de manager. Joe de manager. Joe ta tata. Manager. Ah, manager. Nou, bon tardi na tur oyente anto. E motibu ku di Danisha ta keda ta huntu ku Inbond ku governo a trese huntu ku e agrupashon tambe ku ta tras di henter di e parti aki ta ta den momento ku Danisha Tanisha a sali kampeon nos a weta e parti ku e ta un hoben salí for di un sanger boneriano. Anto kiko ta bunita ku nos trese Danisha akinana huntu ku gobièrnu i Indebon pa asina e por duna e motivashon tambe na e hobennan. Pasobra hopi di nos hobennan awendia ta yega nan ta sigui i ora nan yega pa bai studia afó ya nos a pèrdè e hobennan aki. Anto esaki ta un parti pa demostrá e Stimulashon ku Danish ta bai duna na tur e hóbennan i tambe duna su splikashon kon el a yeg'é pasobra su historia renta un storia ku el a skibi masha bunita dia ke ta chikitu na unda e ke yega. I e historia aki a duna e relans di e parti di Boneiru ku e ta un roots boneriano ku a pone algu riba papel for di chikitu. Te ku awe awe ku Danisha por hisa su medaya di oro promé di mundu pa e por trese esaki Boneiru. Anto p'esei nos ta konhuntamente gobièrnu, Indebond ku e grupo a sòrg pa Danisha esakinan pa bai yuda tur e hóbennan por duna nan e smak nan por sigui. Dave tabata unu ku a sorprendé mi ku ora ku el a tende Danisha su historia kon Dave a bisa no mi ta bai el a inspirá el a duna Dave e sabor bek pa bai bek anto esaki ta un muestra pakiko Danisha ta kinan. Anto pa e parti klínikanan dor ku el a bini bastante pa estimulashon despues esei nos no sa nunka ainda kon Por bini un dia ku e tambe por partisipá den algu. En is eerste keer op Bonaire? Of Nee, ik ben nee? vaker Met vakantie? geweest. Ja, vakantie. En nu ben je ook met vakantie of? Nee, ik ben gevraagd om te Om te komen. komen. Ja, ik ben Oh, uitgenodigd Ja? door de regering van En Bonaire. hoeveel lachen ga je blijven komen? Ik kwam donderdag kwam ik aan en woensdag vertrek ik weer. Dus Oh, het is zo vroeg. ja, maar ik heb er echt van genoten. Ik hou van Bonaire. Ja. Het is echt, wauw. Een warme welkom. Iedereen is, ik ben, iedereen is zo aardig en is trots op mij. Ik ben zo ontzettend dankbaar dat ik hier mijn verhaal mag doen. En kinderen en atleten en misschien gewoon ouderen kan inspireren. En ik ben daar heel dankbaar voor, want het is echt wat ik eigenlijk al wilde doen. Ja. Dank je wel. Oké, nos ta na e parti final di entrevista tambe. Señora tin algo di ke bisa? Mi ker yama danki na Gobierno Indebon anto tur e team ku a trese nos, a invita nos. Tabata un placer pa nos pa asepta e invitashon. I tur kos ku nan a hasi pero alles heel goed verzorgd. Anto e mensahe ku Tanisha ta, Tanisha ta haña e chèns di trese su mensahe. Nos a kaba sali e radio del sur, muchanan tabata hopi kontentu, hopi entusiasmá. Ta hasi mi kurason kontentu pasobra mi ke mira hopi mas, mi ke pa hopi mas mama aki na Boneiru den e kippenvel sinti kiko ta ora bo yu bisa bo m'a bira wereldkampioen. Dus esei mi ta verwacht. Nos ta keda hou sport di Boneiru in de gaten pa nos por mira e wereldkampioen of kiko ta. Chiki chiki bo tin ku ku tin ku bai. Ki medaya ku bo ke sea kontentu kuné i sigui traha kuné disiplina pa bo yega. Pueblo di Boneiru masha danki pa e wèlkòm kaloroso i tur kos ku bo sa hasi pa nos. Nos ta hopi gradisido i tambe trots Proud. Orguyoso di rootsnan di Rincon i Boneiru i Tera Kòrá. I di mi banda tambe mi ta bisa awor ki ku nos ta haña Danisha te un e promé i mi ta kere no ta esun di laatste tampoko ku tin un medalia i laat nos bisa esaki ta un e parti e motivashonnan ku nos tin I mi ke yama danki pa Tanisha i tambe na su mama. Foi momento ku nan a haña invitashon, nan a bisa oke nan ta bini. E tabata algu grandi pa Boneiru i Indebon, gobièrnu, i mi por bisa esaki ta e nos bisa e samenwerking ku nos por kuminsá bèk. Wete riba Tanisha awor ki un sanger boneriano te unda el a yega. Ban mustra nos hóbennan tambe ku ta pafó di Boneiru ora ku nan hasi algu grandi asina aki, dun'é e balor, tres'é, laga e sinti ku su pueblo di Boneiru ta karg'é, dun'é e sosten, pasobra sin nos sosten komo pueblo, nos hóbennan no por yega asina leu manera Tanisha a yega. I mi ta gradisí na Tanisha ku por a hisa e parti di e nòmber di Boneiru. Pasobra mi ta konsider'é komo un boneriano maske ta su sanger, pero e ta un boneriano pa nos ku a pone nos te na e nivel kaminda nos ta awor aki i mi ta pidi pueblo ban sigui yuda e sorto di deportenan i tambe nos hóbennan ku ta hasiendo e bon pampel aki for di Boneiru. Ban duna nan e sosten pa nos por trese nan i alsa nan na haltu. Promé ku nos bai n'e último palabranan di Tanisha, un pregunta. Jujusi tin algu ta de parti organisashon mundial ku nan ta hasi tòg un dia Jujusi partisipá den Olimpiada? Sa na altura o mas o menos? Of het ooit een Olympische Spelen zal worden? Ik weet het niet. Ik. E ta un kos, ya, depende, pasobra un voorbeeld manera karate mes a Participa den Olimpia prome bia e ultimo Olimpiada ei. Je weet maar nooit. Na Paris e ta bai tuma lugar 2024, pero e no ta den, nan sak'é den for. Ke men ta mester di suerte pa un di bisa pa Jiu-Jitsu kaya den un nivel. Esei ta e pais anfitrion no bia ta bia ta skohe su deportenan ku nan ke sigui ya. Un kos mi ke konta un historia chikitu di parti di su famia. Mi a bin komprendé lastu ke mi a bai buska kiko ta Jesus i e tabata na Boneiru un tempu. Mi a bin komprendé e promé hende ku a bin praktiká e deporte di Jesus na Boneiru, komo a komprendé, mi no sa si ainda, ta su tio mes grandi ku ta tio Yubi Frans. Yubi Frans. Huntu ku Gele ta nan a trese anto dor ku e no a bai e no a sigui na Boneiru. Pero einan bo ta weta atrobe, sanger ta yama sanger. Ja. Kemendi? Bloed, roepen voor de bloed. Ja. Anto, esei ta e kos ku mi ta bisa ahorita bai. Toevallig, hè? Ja. Vader, un Frans, sanger Frans, ta kampeon mundial, Tito Lucy, ku a kuminsá na Boneiru ku un Frans a kuminsá kuné. Den aña setenta nan. Aña setenta, segun ku aña setenta e tabata. Oh, oh. Laatste woord voor Tanisha Voor Bart. mij. Ik wil iedereen heel erg bedanken voor het in mij geloven, voor deze kans dat ik eh, mijn verhaal kon doen. Bonaire, hartstikke bedankt. Danki, Tuinde. Um, ja, dankjewel. Um, di nos banda tambe, danki na ku a drop in cerca nos. Dankjewel voor je prijs. Mooie prijs voor Bonaire. Goed. Um, Nos ta spera ku den futuro nos lo bai mira Tanisha hopi mas bia den nos studio na Boneiru i tin bia meta un clinic, un clinica, clinic? Clinic, ja. Ja. Oké. Danki no. Danki. Dankjewel. Danki. Masha danki pa e oportunidat, ja. Danki. Dankjewel. Bon. Danki. Ora Andy. Bon. Kom maar even naar suye aqui, sim. Outra vez eu vou naar suye aqui. Qualquer prêmio. Bon, si, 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 si. Nos domingo 13, um, yo tambe pa nos papia di volley. Kom. La me discarra. Ga. Masha danki no. Ayo. Asina nos a con ayo. Asina nos a conversa cu Danisha Bartz, campeon mundial den Jiu-Jitsu. Feliciano, abo sa bringa? No, no, no. Bo de karate, nada, nada dje con Nada, nada. Bo tin bay purba haci algo si. No, No, no. Tremendo. Nos campeon mundial. Por mij. Danisha Bartz ta hunto cu nos. Um, nos ta bay sigui cu nos noticianan di deporte cu nos ta tin programa pa bosnan pa awe. Lo siguiente ta cu den fin di siman tabata tin e torneo di Playa Vets, torneo veterano cu a tuma lugar aya na veld di ATC. Torneo cu a bay su di tres siman cu e torneo ki ta a tuma ta tumando lugar, e ta bay sinku siman, ta bay caba te den luna di december pa saca campeon di e torneo, torneo ki ta torneo Brasa, si. Y e resultadonan cu nos a haña den fin di siman, Feliciano por pone e resultadonan, esey ta e standing, esey nos a pasa riba dje un bes aki, pero nos a bay pa e resultadonan cu tabata tin den e siman cu a caba ey. Tabata djadomi, djasabra cu e weganan a sigui, aya na veld di ATC, cual tabata tin resultadonan di weganan nuebe te cu diesdos di Brasa Cup 35 Plus. E prome wega di djasabra bai entre Nos Aliña Vets cu a enfrenta Suri Champs, e partido aki a caba empata na unu. Nos Aliña Vets a ta Jesus Muller ta score e gol pa Nos Aliña Vets y Gilbert Taffer ta score pa Suri Friends. Den e di dos wega tabata ATM cu a enfrenta ekipo di Deportivo. ATM a perde contra Deportivo cu score di kuater pa tres. E golnan di Deportivo tabata ta Ashford Frans, Karel Alberto, Alexi Bloem y Wendelson Anthony Mister Ajax. Ajax ki ya tin tres gol riba su nomber caba. Den e otro goleadornan pa ATM tabata Casey Scoffey, Hamed El Mubachar y Rilof Yanga. Eseinan a score pa ATM. Den e di tres wega tabata La Fama cu a enfrenta ekipo di Tera Blanco. Akinan La Fama ta golea ekipo di Tera Blanco cu score di seis pa uno. Golnan di La Fama tabata dos gol di Herman van Heijningen, Rolando Ricky Jansen, Omar Semeler, Steven Piar y Ludson Piar cu a score pa La Fama y pa Tera Blanco tabata Junairon Cornelia cu a score pa Tera Blanco. Den e di dos e ultimo wega tabata ekipo di Playa Vez cu a enfrenta ekipo di Arriba Peru. Aki nan ekipo di Arriba Peru ta perde cu Playa Vez cu score di dos pa nada y cu dos gol di Uchi Martes. Uchi ta pone dos gol mas riba su nomber. Nan ta kere ki nan Uchi a tin kuater gol kaba riba su nomber y no ta nada straño cu ta Uchi ta riba e tabla di goleador como e hungador cu a cu ta kainga mas gol te na e momentonan aki kuater gol sigur riba su nomber sigui pa Ajax cu tin tres gol tambe riba su nomber. Esey ta E weganan ka tuma luga di Copa Brasa ku den fin di siman ei. I djasabra aki e weganan ta sigui. Djasabra ta ATM ta enfrenta ekipo di Rincon Vest den e prome wega. E wega ei ta kuminsá sinku or. Bo tin Ticho Knighton tambe ta enfrenta Surry Friends den e di dos wega. Arriba Peru ta topa ku Deportivo den e di tres wega i Noord Saliña Vest ta topa ku Terra Blanco den e di kuater wega di e torneo di brasa aya na veld di ATC. ku ta tumando lugá e dianan aki tur fin di siman. Otro notisia di deporte ku nos a nos ta nos ta sigui kuné ta nos mira kantidat di standing awor nos a tin standing nos chèk ku Feliciano por buta e standing di e torneo. Standing di e torneo di Playa Vest ta ku den Pool A bo tin ekipo di Playa Vest ta komodamente na promé lugá ku nuebe punto, sigui pa Deportivo ku tin seis punto, bo tin Ariba Peru ku tres punto i Rincon Vets tin sero punto i ATM tambe tin sero punto. Den grupo B bo tin La Fama na promé lugá ku sinku punto, sigui pa Norsaliña Vets ku kuater punto. Na di tres lugá bo tin Tera Blanku ku tres punto i Suri Friends tin dos punto i Teach United ta den bòm ku un punto. Esei ta e standing pa loke ta trata e torneo Brasa organisá pa Playa Vets ku ta tuma lugá tur djasabra na vèlt di ATC di for di sinku or di atardi te den karedanan di dies or di anochi. Torneo weganan ta kuminsá na tempu, nan ta kaba na tempu tambe, ke men di ta hopi bon di e parti di e organisadornan di e torneo di Kopa Brasa. Otro notisianan di deporte nos tin parti internashonal, hey no, internashonal no, lokal aki mes, Kòrsou lo sali kontra Aruba den Kopa ABC, manera boso nan sa Kopa ABC tambe ta bai ranka sali den e siman ku ta bini aki. Kaminda Boneiru tambe ta partisipá den esaki. Finalmente FFK a manda un komunikado ku segun informashon di e torneo Kopa ABCS, ku men Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sint Maarten, 2022 ku lo tuma lugá otro siman riba e isla di Kòrsou. Ta trata aki di un torneo ku ta konta ku partisipashon di e selekshonnan nashonal di Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sürnam, Sürnam? No, Sint Maarten mester ta, kua tin komo meta pa kompetí ku otro pa midí pa midi e nivel e deportivo i alabes fortifiká e lasonan di amistat fraternal entre e pais i e islanan. FFK ke krea un ambiente deportivo i sano di moda ku nos hóbennan por desaroyá nan talentonan futbolístiko i asina por ta kompetitivo riba nivel nashonal i prinsipalmente riba nivel internashonal. Aki nan ta trata di e selekshonnan di hungadornan ku ta hunga na e islanan. Mirando tambe ku nos a yega na nos parti final pasobra Feliciano aki ta manera ku e wak e oloshi yega bandi seke un ora nan ke ta kuminsá kanta safe. Mi sa dikon e no a bai bira Feliciano no a bira un empire den beisbòl pasobra ta einan ta kanta safe. Ke menshonan e informashonnan ku nos a duna bo nos a tin awe den nos programa Danisha Bartz ku a bira kampeon mundial di Jiu-Jitsu aya na Abu Dhabi i Asina ke tambe nos ta bai terminá nos programa awe i den siman ke nos lo bin ku mas informashonnan deportivo pa bosnan tur. Sigur ku Qatar na kaminda. Feliciano tuma over. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan ku bo ta kumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña ku nan ribsnan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rèkinan ta bon surtí bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriòl pa riba antriòl pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, kamara, ta bende porta i bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida ku Long ta bende tur midí di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki. Di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun cu e bay, Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, ta nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di winta dushi, pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment, na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, klaro. Na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental, Flamingo Party Rentals, Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cacho, pushi, cabai, cabrito, carne, baca, toro, y tambe nan tin cuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda bay ya Tubaco y Cria Bon tin hopi cuminda pa bestia ca cabi yega na Cria Bon. Y tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza hunto cu Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc cu no ta gasta hopi awa, mi ta recomenda bo e wcnan. nan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas yu nam sa eet ay malas di lekkere pizza di bami en di roti oh God zeg oh di moxi moxi ayayay dushi mes ambo unda na malas yu nam sa eten ya mitad di djesdos nan ta cuminsa bo por yama tambe i order bo bami nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi. Mira ki mester sweep ta dale ku un labano. Mira ku ay esta un oló ambo esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta mester sweep a labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na mester sweeper. Mester sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin Casalon. Mester sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo. aki porfin nos a bolbe selebrá nos kultura. Nos ke sigui selebrá mané ta kustumber. P'esei ta importante pa nos tur sigui kuida nos mes i sigui kuida otro. Bo tabata sa ku bo por bolbe pasa angua kontra corona pa bo ta mihó protehá? Wak na www.bonairegov.com òf yama sero ocho shen sero ocho shen pa sa na unda i ki dia bo por bolbe pasa angua kontra corona. Sigui kuida! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban yuda Selibon mehorá su servisio na kliente. Selibon den su afan pa mehorá servisio na abo komo nos kliente, ta invitá bo pa yena nos enkuesta ku chèns pa gana premionan Fabuloso! Entre binticuater di october pa cuater di november lo bo ricibi un carta di Selibon na cas caminda nos ta invita bo pa yena encuesta aki. Bo tin chance pa yena encuesta aki te cu diescuater di november binti bintidos. Ban sigui yuda Selibon mehora su servicio y tene Boneiru limpi. Yena encuesta y gana premionan fabuloso! Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe a mi ta safe. Mi ta chepe. Tur caminda ta swipe. No tin no di cash. Bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna dieskuater di november. Ya nos a yega mitar di e luna, ta asina e ta cana bay. Nos falta dieseis dia pa yama luna diesun tambe yo y ora nos lo drenta esun ultimo di aña binti bintidos. Un feliz siman pa un y tur. Awa para un poco awe, no kier deci ke ta bay leu, e ta bay dal un buelta e ta bin bek atrobe. E temporada aki nos ta bay sigui haña awa. Awe nos tin nos programa como invitado Lilian de Geus kende ta representa aki e departamento di Nacionnan Uní cu yama UNESCO. Nos ta bay papia diferente tema di dje pa loke ta trata UNESCO su trabou ke ta hasi na nos bisa internashonal pero tambe spesifikamente aki riba nos isla. Lilian bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi y ta un placer pa ta tambe serka nochi y tambe cu bo radio scuchasnan tur hende riba social media. UNESCO ta berdad riba cuminsa bisa ta un di e partinan di Nacionnan Uni ora la Nacion Uni ta di hopi sub departamento UNDP tur e diferente cu tin di haber cu desaroyo conservacion di e mundu liber laat mi pone asina. Si, UNESCO tin ta e parti di di ciencia, educacion y comunicacion cultura. Ciencia, educacion, comunicacion. Cultura y comunicacion. Si por ehempel prensa tambe ta cay bay dje, por ehempel, si, ok. UNESCO el a lanta. Ta imaginá mi despues di Segunda Guera Mundial pareu ku Nashonnan Uní. Korekto, sí. Pasobra henter e meta di United Nations i UNESCO ta pa fomentá pas. Anto e paisnan a bin huntu, anto asina ei nan a kuminsá traha den formanan di traha konvenshonnan, nan ta bisa na ingles ta conventions. Anto esei ta kos ku nan a bai di akuerdo kuné ku kiko nan ta bai traha riba dje. Dor di bo tin e konvenshonnan ku tin ta trata e topiko di kultura, bo tin esunnan di desaroyo, kada un di e partinan di United Nations tin nan kosnan ku nan dekreto ku nan si nan konvenshonnan ta traha bo dje. I una bes ku un konvenshon tuma lugá e wòrdu akordá, nan kuminsá asina promé, dor di paisnan ku a partisipá, ki ta e siguiente proseso? Sí, bo tin naturalmente loke nan ta yama e state, state partiesnan, e miembronan di United Nations i e miembronan di UNESCO, shen pico paisnan na mundu, anto nan ta deliberá años kiko ta e kos importante, anto nan ta bai di akuerdo. Pero esei no nifiká ku nan ta bai implement'é ainda kada un. Kada un e ora na su turno mester ratifiká e konvenshon pa e ora ei esei nan ta bisa nan ta bai implement'é. Pasobra implementashon ta serio, so bo tin raportá i bo tin kumpli ku e henter e e e tur e regla i Ke ora bo debe adaptá bo leinan tambe di bo pais. Sí, pa bo kumpli. Pero den liñanan kòrá si kòrda ku tur e liñanan ta ta sali for United Nations, no? E derechonan humano, derecho di mucha, tur e kos ta kosnan global, mensenrechtennan, tur esei. Anto bo tin liña kòrá ku ta kore pasa dor di tur e konvenshonnan. Oké, ke men una bes ku e pais a akord'é na mes reunion e tin ku bai bèk su pais i nan ta disidí ku nan ta ratifik'é pa aplik'é den nan pais. Korekto, pa implement'é. Pasobra bo tin di mobilisá henter bo poblashon, dependé kua ta e konvenshon ku bo ta papia na dje. So, mane por ehempel, esun ku nos ta papiando dje awor aki ta esun di patrimonio kultural intangibel. Nos ta bini pa dje. Si. Ora ku bo ba ratifiké ke ta implementá den bo pais, bo bo kai bisí ora anualmente mester raportá proses e progreso? Kada grupo di pais, so UNESCO tin gruponan di pais, grupo uno, grupo dos, grupo tres, asina, etcetera. Segun mi Europa, Hulanda ta kai grupo dos, mi ta era, no kono si ta proba tin bia. Pasobra tin e parti di Caribe tambe cu eigenlijk nos ta den Caribe pero nos ta cay bao di esun di Hulanda awor aki. Anto e paisnan ey tin cada tanto aña nan tin di cada convencion tin nan cyclus. Anto segun mi di nan ta cada seis aña. Nan a caba duna raportahe pa e convencion aki aña pasa. E grupo ey di e paisnan. Anto aki. Tantu aña nan tin bolé raportá. Bolé raportá. Sí. Anto e nan ta raportá progreso di henter e desaroyo. Sí, tur e partinan, anto kiko nan a hasi riba tereno gubernamental, riba tereno di sektor privá, dus kon e leinan etcetera wòrdu interpretá, e parti di fundashonnan, pueblo, skolnan. Tur eseinan ta varios punto tin ku nan mester raportá riba dje. Anto den kaso ki nan si aki mi bai un tiki lie pero pa e konvenshon aki eigenlijk ora mester raportá Boneiru tambe. Mester duna su. Sint Eustatius su Saba tambe nan mester raportá. Nos mester raportá na nan pa nan raportá. Si. Si. Oke, banda di loke nos ta bay trata awe es un patrimonio intangibel Ki ta e otro áreanan ku unesco ta sirbi? Laga mi yam'é e tres isla, mi ku e Boneiru, nos keda un rato na Boneiru. Kua ta e otro áreanan ku e ta sirbi? Bon, den e kaso aki e unesco, nos tabata tin unesco Antillas promé ku dies tres dies. Kada isla ta miembro di dje, anto nos tabata bin huntu, anto bo por a apliká pa proyektonan, pa haña fondo pa hasi proyektonan. De laatste proyektonan na Boneiru ku di unesco Ku nos haña semper ta pa un un proyekto ku ta tin segun mi ta na Jong Bonaire. Oké. Nan a raportá riba dje. Pero despues di dies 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 e konstelashon a kambia. Oké. Anto e riba haña ku Bonaire, Sint Eustatius ku Saba a bai kai den Hulanda. Anto Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten mester a apliká pa bira miembro asosiá di UNESCO. Oké. Nan a logra tambe. Nan a logra, kada un a logra hasi esei. Anto nan ta traha, nan tin nan mes sekretario general, etcetera. Anto Bonaire Sint Eustatius Saba ta kai bou ri di e Komishon Nashonal di UNESCO di Hulanda. Ah, oké. Anto ku esei e ora ei nos tin kontakto. Nos, e grupo di trabou ku mi ta lider di dje, di UNESCO, mi ta mi no ta sekretaris general ni nada kon ei manera. So nos ta de Nashonal Komishon di Hulanda, ku nan brueko, pero nos tin un grupo di trabou si ku a bin ta traha. Ora ku dia ku Hulanda a ratifiká e Konvenshon di Patrimonio Kultural Intangibel di 2003, nan a ratifik'é dies aña despues, ku ta nèt na 2012, despues ku nos a bira parti di Hulanda. Ta p'esei nos ta kumpli dies aña por e. Sí, ta p'esei nos a para ketu un ratu na e parti ku Hulanda a ratifiká e konvenshon na 2012. Sí. Ta net dies aña, anto na mei nan a ratifiké. Mei, dus a kumpli net dies, dies aña. Anto e ta konta pa Boneiru, Sint Eustatius ku Saba tambe. Anto mes momento ku nan a ratifiké, ku nan mester kuminsá implementé, nan a organisá un, nan ta yam'é capacity building training. Dus un, un proyekto pa kapasitashon, pa nabo e kapasita, pa kapasitá bo, pa bo por implementá e. konvenshon. E Pasobra konvenshon. konvenshon dentro un Bijbel ta. Sí, sí. Ku reglanan kos bo se sa. Pasobra Sí. ta trata un patrimonio intangibel. Sí, nos Ku ta bin un komunidatnan, tur eseinan. So, Sí. Kada un konvenshon su karakter ta otro. Ok. Anto den kaso ku Rei Boneiru a skohe pa sinku persona di diferente kategoria pa a tabata parti pa a forma parti di e grupo pa sigui e training akinan. Ok. Anto nos a skohe hendenan ku nos sa ku a sigui henter e trayekto. So hopi e otro islanan di di ku sa tin bia ora ku tin un konferensia, tin un kos, tur hende ke bula bin pero bo no tin e konosementu ni bo ke Ja. bo ta sigui ke kosnan por Ma ta komprende. kosnan serio. Sí. Anto nos si ta e sinku hendenan a sigui e trayekto. Nos tin Rey Ami komo lider, bo tin Alka Santiago komo e parti de ta traha na monumentonan Sí, etcetera. korekto. Bo tin Timoteo Silverio ku ta ainda den e Sí. grupo i naturalmente nos tin Boy Antoine ku e parti ku Fui di Cubo. dokumen Fui Cubo ku ta dokumentá tur e partinan di nos patrimonio intangibel i nos a tin representante di hóbennan tambe. Ok. Ku tempu esei a kambia. Esun i último. Esun último, sí. Anto ku tempu tambe pasobra e idea ta ku e hóben mester Bai bek na e hobennan i stimulá nan, i Ma komprendé. envolví nan, hasi Sí. proyekto, tipo kosnan asina. Ok. So bo tin implement'é. Ma komprendé. So bo por gewoon bai mee. Bai sinta so pa. No, pero anke ku ta bon, bo la haña hopi training, pero e e kos ta bo mester hasi tambe. Ma Su komprendé. situashon no ta ta den kas ku por a Ma komprendé. implement'é na su manera. Ma komprendé. Anto esei ku tempu, pasobra esaki mi ta papiando di aña 2014 na mas o ménos, Si su proyecto dura cuater aña, mester a dura dos aña, e proyecto di capacitacion a dura cuater aña, na dos mil diesocho nos a haci nos ultimo presentacion. Anto cu tempo nos a sigui traha si, pero e grupo a bira mas chikito. So tin hende bao pension, tin hende drenta gobierno sali, asina ei. Ami a keda stabil, Boy Antoine a keda stabil, anto oke nos tin Timoteo bek tambe aden. So e ta director of waarnemend hoofd na Samenleving en Zorg, e parti di welzijn. Ok. E, sí. Anto e ta den naturalmente so e tambe a haña e training. I nos tin dos persona na bista pa a pa ye kaba Pa yena pa e yena grupo. Sí. Elka su lugar ku e Sí. hoben. Pero nos ta nos a sigui Nos a traha bezig, sí. naturalmente. Bo mester Ok. sigui traha, nos a kere ke kontaktnan ku Hulanda plus ku e otro paisnan den ex Antillas. Sí. E tempo ya di a hasi e proyekto di kapasitashon ta tin e seis islanan, Surinam komo ex kolonia di Sí. Hulanda, Anto ku Hulanda mes. Ok. Dus nos ocho tabata te reuni hunto, anto ta tin tambe e ora e grupo di e seis islanan, e Antillas di antes, Antes, tambe e ta e así lenga entonces. keda si, nos a keda ku kontakto ku otro. Esei a sigui desaroyá te ku a bini kosnan a kambia, bo bin haña vierlandenoverleg, kaminda Ok. mensen ta sinta. Dor ku ta e Konvenshon di Patrimonio Intangibel ku ta e komunidat di islanan, manera mi bisa den e kaso aki Boneiru bo sinta banda di Hulanda den e konvenshon akinanan, anto e tres islanan, Boneiru, Sint Eustatius i Saba, a haña lugá e ora ei den e komishon di ICH, di Patrimonio Kultural Intangibel, di e Vierlandenoverleg. Ok. Anto den esei ami ta representá ora e Boneiru Ok. como parti di esei. I station tin di dje I station di dje saba di esei. E nan ta varia hopi biaha i hopi biaha ta depende di gobierno tambe ku tur eseinan. Den kaso di Boneiru nos un tiki mas favorabel ku nos por a sigui mas konsekuente. Konstant tambe. Si. Ok, si ta yuda tambe hopi. Anto un kos tambe ta hopi importante foral den kuadro di e konvenshon aki ta tur e trabounan ku Fuikuba bin ta hasi. Boy Antoine documentá nos herencia cultural. Na vooral esun intangibel. Awor nos ta yega na Sí, intangibel. Pa hende nan splika, mi intangibel. palabra ta grandi pa hende nan. E no ke ta grandi den sentido, e ta den nos vocabulario tur dia. No, Ta bon pa aha. splika ora ei kiko ta intangibel. Sí. I kita su oposicion. Sí, of su oponente. op, sí, oponente, sí. Sí. E, Den e kaso di su counterpart. Ja, korekto. Juist. Ta asina ku bo tin intangibel, tangibel. Intangibel ta lokual bo no por mishi kuné. E ta e storianan ku ta kosnan ku bo mira si, pero ta e hendenan ku a hasiel e. E historia tras di e kosnan ku bo ta mira. Anto e kosnan ku bo ta mira ku bo mishi kuné, esei ta esnan tangibel. Den e kaso di bo herensia, bo monumentonan ta e parti tangibel, pero ta e storianan, e hendenan ku a biba den. Arkitektura. Sí, e e hendenan ku a traha e kos. Por ehèmpel, si bo papia di e parti di arkitektura, laga nos kue por ehèmpel un kas di bara. Korekto. Ta e da e e e e promé bo pone dak. Tin e e rand di e kas ariba ku ta un E rembalk, loke nos yama awor aki rembalk. Antes nan ta yama rembalk. Si, no, e tin otro nomber, mi lubida awor aki, pero e hende ku ta traha esei ta sierto hendenan so por a bash'é bon pa e keda bon. Anto ta un spesialidat. Dus pa traha e kas di bara e ora ei. Anto tambe pone e e e kos e mainshinan tambe riba dje, pal e mainshinan, e manera ku ta wòrdu traha, esei ta arkitektura, pasobra e hende ku ta hasié. Sí. Hende ku ta traha Anto san den, barku. den pidi ta ke, ken kua ta tangibel? E palimenshi ta tangibel, Sí, so bo ta ta mir'é tangibel, ku bo por sí. ful'é. Pero e abilidat, E e abilidat di trahe ta konosementu, intangibel. esei ta intangibel. Ok. Den hende ei so por hasié. M'a komprendé bo, ok. E san barku den hende so por hasié. Nos tin, por ehèmpel, un persona la. Beaumont. Bo chama Sí, Beaumont Bo, deri. Beaumont, Sí. Akitur. Bo tin tambe, por ehèmpel, toka menzag. Ah, sí, ok. So, e konvenshon ta ta rekonosé sinku área i nan a pone un aserka awor aki ku nan a bisa tur kos ta kai bou dje. Pero ku bo tin por ehèmpel bo festivalnan, bo tin bo obra di mannan, dus tradishonnan, bo tin bo topografia, den nos kaso e pinturanan di indjan tambe ta kai bou dje. Asina ei kosnan ku naturalesa, spiritual tambe. Asina tin varios categoria cu bo por parti bo patrimonio den dje, patrimonio intangibel. Ok. Mi tin cu partia den tempo tambe, den e sentido e ta para ketu? No. E ta di na, pasobra di di como pa ba bisa awor e pintura di Injan. Si. Aki tantu aña e muralnan cu ta nan ta pinta. Si, nan lo tambe ta bira. Ah, ta esei mi ke men. Si, nan tambe ta bira. Enton cu ta. No, en ta, en ta. Un periodo cla. No, en e parti di autenticidad y anticuidad no ta un rol e ora ei. E ta locual cu bo comunidad a bin ta reconoce como parti di su identidad, ke la bin haya hereda di su antepasadonan te cu awor aki. Enton esei ta sigui. E cultura riba su mes, bo wak esei bo zoom uit un rato, wak cultura, cultura ta un cos cu ta hende ta haci. E ta un kos vibrante, ta kambia dinámiko, juist, e ta kambia tur ora. Kustumbernan, tur eseinan. I tambe nos mester lubidá nos idioma. Pasobra den e ekspreshonnan kultural ku tin, ta e idioma ta esun ku ta karga hopi di e kosnan. Pero bo tin tambe naturalmente e parti di nos herensia di sklabitut, ku a laga kosnan atras, nos tin nos kantikanan, masha hopi kos tin ku ta kai ora ei bou di e herensia di patrimonio intangibel. Mi no sa ku awor ku mi por bisa algo di e website. Sí, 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 dal bai, dal bai, Sí, aha. Komo parti di un di na filma ku ora ku a finalisá e proyekto, mi ta bin bèk riba dje, su inkapasitashon, kosnan ku nos a hasi durante di dje. Pero un di e kosnan ku OCW ku a pone sèn den e fondo di e na UNESCO y nan a bisa nos ta pone sèn, Hulanda a bisa nos ta pone sèn den fondo internacional ei, pero e mester bai pa islanan Aruba, Bonaire, Curaçao, etcetera, pa e proyecto ei. Anto a sobra sèn den e pot ei pa a traha website. Hulanda ta ke pa a traha website y pone nos cultura ariba fe masha tempo, pero nan ta ke pone bo e nomber Hulanda, anto nos a bringa hopi. Sí, saliendo for e principio di e convencion mes cu ta bisa cu ta comunidadnan ta responsabel pa nan cultura y nan patrimonio intangibel. Entonces asina nos a logra cu nos por a, nos y tur e islanan otro cu ta parti di e proyecto ey por a bin cu nan website. Entonces Bonaire ta e prome isla cu a caba e website. Nos a estrenele na maart ultimo ey. Un grupo di trabou a traha riba dje hunto cu Fuhi Cubo y otro personanan. Entonces e website na e tur hende por bay riba dje bay wak bo ta haya Splikashon di UNESCO, splikashon di Grupo di Trabou, splikashon di nos patrimonio intangibel, e kategorianan ku nan kai den dje, Simadan kai boi kiko, Tokomenzaga kai boi kiko. Anto nos a yena mayoria di e kosnan. Nos falta mas o menos bintidos mas pa yena, pero esei nan ta bai bini. Anto e website ei bo por subiele, e ta www punto Patrimonio Cultural Intangibel Boneiru punto com. Boneiru. Sí, no na Bonaire. Papiamentu, Papiamentu. No Bonaire. No. Boneiru, ok. Boneiru. Anto, sí. Anto, nos ta laga esna express. Tin e ta un, creo que un tiki ta bisa mm mm mm, pero a me para un tiki stret den esei, pasobra mi bisa mi ke pa nos comunidad siña e palabranan aki. Mas y mas tambe cu su dor cu Bonaire awor ta worde mira mundialmente, nos e website ey y e hecho tambe cu Fuicubo ta a bira un NGO acredita di UNESCO, mundo ta mira. Nos tambe. Ma E ta mi, bo comprende? Anto rei ta bon pa nos por usa nos idioma. Lógico, na manera correcto. Na manera correcto y nos mes sa di e cosnan tambe. Ora nos papia, nos papia cu otro, nos sa di kico nos a papia. So, nos cultura ta organisa den un tal forma cu ta e reconocimento internacional. Ok. Pero si bo paña, e website ta na tres idioma. Dus bo paña, bo bay immaterieel cultureel erfgoed. Erfgoed. Bonaire. Sí, ta na hulandes. Punto com ta hulandes. Anto Intangible Cultural Heritage, Bonaire. Ingles. Punto com ta esun na ingles. Anto nos ta Patrimonio Intangibel Boneiru. No bisa robes? Sí. Patrimonio Cultural. Aha, o si, Patrimonio Cultural Intangibel Boneiru. Esei ta di nos. No te sla. Ja, sla. No te sla, no te siña. No siña, no siña. Esei e programa ta, mi siña mi bai dilanti. Sí. Ke men e ora nos por bisa e website ta e archivo Di tur loke ta nos herencia of nos patrimonio cultural? Hopi cos ariba. Ainda? Pasobra asina cora e ta den bou di e capa di e convencion. Anto e convencion tin su areanan cu bo of of forma cu bo mester documenta bo cosnan. Hasta ora cu por ehempel nos tabata traha den training di e capacitacion, lo mi bay bek un rato den temporada ey nos traha cuater aña. Anto tin na Bonaire tin hopi boluntario, hopi hende ku a kontribuí, ku a bini tambe na e trainingannan, a kontribuí na vários dokumental ku fui ku bo a traha. Anto nos hasi nan segun e sistema ku unesco ta ta pidi. Un di e lastu dokumentalnan ku a traha ta esun di desaster natural. Nos a traha tambe di kon bisa di humadónan, e hendenan ku ta skibi kolibrí, Curandero. Curanderia, Sí, ate ok. kos si. Nos ta traha di curanderia tambe te nos a saca un buki tocante di esey tambe. Enton gobierno tambe a contribui pa saca e buki ey. So unesco no duna masha cen, pero bao di e proyecto ey nos por a haci training, traha e eseynan. Enton den e temporada ey Fui Cuba a saca basta documental tambe la traha di San Juan, San Pedro, Mascarada, eseynan, tur eseynan. Mi ta interrumpi un rato. E hecho cu Hulanda a ratifica. E hecho ku nos a bisa, ok, nos tin nos propio identidat, nos ke pa e kos sosodé bou di nos propio nòmber. E ta stroba nos, no, laat mi pone otro manera. Hulanda tin ku pone fondo e ora e ora e ratifiká pa e kos ta ki sosodé? Sí. Pasobra bo a bisa ku bo no tin sèn. No. Pero tin mag, no? Si bo ratifiká mester tin sèn. Sí, nan ta, wèl, sí, esei ta e otro un storia. Ok. Sí. E bai si durante e training di capacitacion nan haci, pero nan ke wak tambe abo como isla kibo mes tambe ta contribui, Ma no? comprende, si, si. Pasobra So, al tambe fin y al ta na cabo ta pa, si, importancia, si. si, si, juist, Sa bo aha. tambe tin un balor agrega pa bo. Correcto. Anto poco a poco si mi mester bisa gobierno cuminsa mira e, E importancia. e importancia di esai, anto casualmente mi por bisa cu nos a haya un fondo awor aki di gobierno pa nos a la Awe mi a haña notisia ku esei a sosodé. Riba presupuesto. Riba presupuesto ku e trabounan di e grupo di trabou, so nos tin foi dies aña 2014 nan e ta bin Ta traha. sin si Sin i nos a ningun un biaha nos a durante di e periodo nos a haña sensi pa organisá un konferensia di UNESCO a tuma lugá akinan pero pa strukturalmente pa hasi trabounan si ta ta pero danki Dios kada organisashon Tin nan mes fondo un tiki ku a yuda. M'a komprendé, m'a Sí, komprendé. anto Pero ami bo ta ki hopi pashoná p'e kos tambe, dus mi ta sigui yuda te na mi por, Sí, ya. sí. Pero, pero dus awor aki, laga nos bisa, pero boso ta kai bei un fundashon òf un algu? No, e ta grupo di trabou, e ta instalá dor e bestuursbeleid, besluit di gobièrnu. Di Boneiru sí. Di Boneiru, sí. Sí. Anto nos ta traha huntu ku kin. Kin ta e Kennisinstituut Immaterieel Erfgoed na Hulanda ku tin e mandato pa implementá e E konvenshon. Pa Reino. Pa kompleto Reino, si. Si, pa Hulanda, Reino. Anto rei nan nan ta wak fondo via OCW i tur sort di manera ku nan por yuda si. Anto nan a bin nos a bin ta traha hopi bon ku nan. I nan a hasta pone fondo extra pa a sigui yena ora e website anke ku e fondo di OCW a kaba. Dus e responsabilitat t'ei, anto plus tambe kòrda ku bo mester prueba tambe ku bo ta traha i kon e kos ta bai. Ora nan ta mira bo ta serio, esei si bo mester semper bisa di Hulanda, ora nan mira bo ta serio i bo ta kumpli ku bo kosnan, Sèn ta bin. Si, nan ta habri porta i tin hopi manera otro tambe ku bo por haña Yudansa. Fondo, pero bo mester por responsabilis'é Sí, i lógico. traha serio tambe. Sí, sí. Awor bo bin bek un rato na esun orei di e dokumentalnan ku a traha, fo'i ku bo bin ta traha. Esun ultimo manera mi a bisa ta esun di desaster natural ku ta Kiko mi ta mira den esei, por ehèmpel? Pa hende nan komprendé. Ki bo ta. Tur kos, bo ta mira tur e mal Orkannan tempu ku. no kosnan ku a pasa kinana, bo ta mira asta tempu ku tsunami ku ta disapia na Boneiru, bo ta mira e. Dia ku welek ta drenta a dal na Malmok ya, na Toro si. Tambe bo ta bo ta mira tur eseinan, ya tin bo ta mira pa bo tende e storianan, pasobra hopi di kos aki, mayoria kos bo a bin ta dokumentá den korantnan, film, tur eseinan, hendenan ta konta tambe. Dus for e parti einanan, e parti di kunukeronan, e parti di piskadónan, E parti di gobierno cu e tempo ey ta tin Ella Secretaris, Rosa Herbert tur a splica, Rode Kruis tur hende a splica kico nan ta haci, tur e gruponan cu ta ora cu tin un desastre di calamidad, airport, nos a entrevista nan parti henter un parti di maneho, e parti di desastrenan mes, e parti di maneho. E parti tambe di di naturalesa, di konokeronan etcetera i e e siñalnan ku nan ta haña Ku tempu ta ku malu tempu ta malu na ku tur kaminda. eseinan. Nos a papia tambe ku hendenan di gobièrnu ku tin di aber ku nos ROB, dus dus e planifikashon na Boneiru, tokante di damnan, traha den dam, no traha den dam, na Sí, sí. Zuid. Tur esei te. Tur kon Pero awor aki un diputado laga nos pasa for gobièrnu por Ku esei mira henter historia di kon awa ta kore, kon e pasashi awa ta ta, kon unda ta tin dam, unda tin ta, Sí, rooi, unda rooi ta ta kore. Sí, paso kòrbon ta tur kos baña riba dje, pero bo bo por bai yega na e E fuente. na e fuente herensianan ku bo a bin ta dokumentá ku e hendenan ora nan ta konta mas detayá Mas komprendé. di eseinan. Di e Nos a situashon. nos a nos a entrevistá hospital tambe. Ok. Kon nan a traele anto ki problema nan tin ora ku e nan sistema mes yena anto ku e sistema di kaya ta yen ta p'esei ora bo ta haña ta subi osea awa ta bai. No. Nan tin asta un moat ku nan a traha Ma rònt mira nan ta rooi pero e rooi un ta hiba tur e awa ora e awa bira di mar. Dus asina e tin hopi kos so si ora ku e tanki kibra ariba ya awa ta drenta di patras sali di dilanti. Anto hopi di kosnan aki ta kosnan ku nos sa kaba. Bo sa manera ta interesante tambe ora bo tende skucha e dokumental bo ta tende piskadornan ta konta kon nan sa so nan ta tende resak te na laka ya kiko ora nan sa ah e ora nan sa ku laman ta bruto aya nan so ta ketu. O sea, so con Bonaire bin ta cambia, cu yen cosa cambia, pero Antes de antes Mi sí. yega te te mucha hora bisa eh, eh, no, eh, si boca di onima no ronca, un tin agua ta bin, que tin ku Sí, ronca. nan Que men sa, door di aha. quietud, bo ta tende cosnan ta suceder. Sí, anto tin e piedranan grandi bentaya bandanan. Sí. Ta un tsunami cu ta ta tin un Cu- tempo, cu a ta bisa trece na nan. banda di Puerto Rico ya cu a cosa, anto hace e e fecha tey. Pero ta interesante bay scuchele. Sí. Nos tin eigenlijk un un nos a E ta un nos tin material di mas o menos tres ora, casi tres ora asina. Anto, pero riba e website bo ta haña un ora asina Ok. di e documental. Ta interesante Ta interesante pa bai wak. Sí, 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 sí. Anto asina tin mas cos. Esei, por ehempel, ta tin, manera mi bisa, e subtitulo na ingles. Pasobra, entre otro, nos ta tin e honor cu Boy por a tabata parti di un panel dos aña pasá ora cu Hulanda a organisa e Climate Adaptation Summit na Hulanda. Anto dor ku Boneiru a traha i hasi tantu kos asina, nan a invitá Boy pa ta parti di e panel. Esei ta trata na segun mi òktober, novèmber na ei, dus promé. Anto na yanüari, febrüari ora ku ta tin e e summit mes, e dokumental di Boneiru den su totalidat tabata un side event. Ok. Ta e úniko di e islanan ku a haña e chèns pa ta un side event durante di e konferensia ei. Ke menen e importansia di Boy ta enorme den totalidat. E importansia di Boy for Cuba ta mundialmente enorme. I e trabounan ku ta hasi pa otro islanan tambe pa nan tin nan kos. Hopi di e kosnan por ehèmpel di Aruba, Sint Maarten etsetera ta tuma tempu pasobra hopi kosnan Nan no tin e documentá di tal forma. Sí. Como mende boy ta bin ta trasi nan, anto e laatste temponan mas den un forma tambe cu nos por cue bisa ah, nos por haciele tambe pa UNESCO. Ok. No, mende? Awor, e, e pida cu e ta haci naturalmente mester continuidad. E nan Sí. tambe eh, UNESCO ta pone, nan me fondo rato pa capacita hende pa haña e skills nan ke tin cu otro no tin. No, esei no, nos ta trahando riba dje. A traha hopi tempo cu do, um, voluntarionan. Sí. Uh, y hopi voluntario a contribui durante tempo. Chong mes ta un voluntario. Chong sí. Uh, varios hende cu ta den bu, Sí, sí. Um, uh, ke me, um, Hopi hende ku bini bo programa mes ta Sí, kos pero lokual nan mi di ke menta, ja. bo senti un hende si ku ta dediká manera Sí. boy a dediká. Sí, awor aki bo tin boy tin suerte su e tin Emma, Emma ta koordinadó na Fuikubo, anto e tambe ta un tin mas envolví awor ku e partnan di UNESCO tambe, so e ta e ta ingles e ta, e ta papia ingles, e ta bon esei. So by the way tur e kosnan di UNESCO ta na ingles, Na no? ingles, Sí, ok. bo mester komprendé terminologianan. Ja, sí. Por ehèmpel, un simadan ta un elemento. Oh, asina e yama na ingles? E ta un element. Ok. E ta un elemento den e, e ta un di bo elementonan. M'a komprendé. Dus tin henter un terminologia, un kos Pa bo mester usa. komprendé, sí. Pa komprendé e idioma di otro, sí. Sí, juist, ja. Dus e, e, e pidi tambe laga nos bisa tin boso atenshon. Sí, i nos semper ta sigui yuda ku na gobièrnu tambe pa sigui kontribushon na Fuiku, pa e trabounan sigui i pero nan mester naturalmente di mas hende, so ku tempu mas atenshon bo haña tambe mas e grandi trabounan ta bira. Sí. Anto hopi kos tin i bo mes sa boy ki ta tin e pashon Sí. i e ke dokumentá e kosnan. Sí, Hopi sí, mes no, ta na Aruba ta dokumentando, mi ta yama mi ta ta por tei pero Nos no por a cambia e fecha Ma cu como? Hulanda a, a, A pone a pa- pone énfasis. pa Pasobra, conmemora. sí, pasobra djabierne ei na Hulanda, kin, e organisacion mi ta bisa di dje, Sí. nan a organisa un dia di immaterieel erfgoed eh, na Hulanda. Anto eh, awe eh, UNESCO Nederland tin Di ter un dje. evento, sí, Ok. di pa conmemora ora e dies aña di ratificacion plus celebra 50 aña di patrimonio di 1972, cu ta esun di Heritage, Werelderfgoed. Ok. Entonces esei ta esun ku Esei ta Kòrsou ta kai boi dje, e Willemstad ta kai boi dje. Ok, esei Esei ta ta un un otro otro taki. esei ta un otro konvenshon, esei ta un konvenshon mas bieu. Mas komo di? Anto e den tin e parti dus di monumentonan ku tur eseinan, erfgoed. Sí. Anto ku tempu, es komo 72, ku tempu Ta 50 aña, sí. Sí, ku tempu e paisnan a bin realisá na mundu ku e storianan di e herensia ei ta importante, e parti intangibel. Anto nan a bin ta papia, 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 dialoga, dialoga pa yega ora ei na e konvenshon apart riba su grupo di patrimonio kultural intangibel. Esei ta te na 2003. Ja, si. Anto pa Hulanda ratifiké te na 2012. M'a komprendé bo. Pasobra e no ta un kos simpel, anto e ta Si, un, mi ta kòrda e ki den ta komunidatnan ta muchon, ta kontribuí tin na muchon dje. di Kòrsou ku a bini un Un seshon di bosnan aki, mi sa di bosnan, mi ta kòrda su nòmber, pero por ehèmpel el a hala habri mi wowo bisando si bo ku e handelskade ta traha imitá lo bisa Klein Amsterdam. Ja. Pero dueño no para ke ta ke a trae. Juist. Ku ta e katibunan di e tempu ku nos ta yama katibu ta nan a trae, ke mester Sí. e tin un historia su Tin tras. historia su tras. Entonces esei ta e parti ku ta dun'é e balor. Ke mester bo tin e tangibel, ta edifisio, Sí, sí. anto e historia su tras ta dun'é su Sí, balor. anto pa e ta riba wòrdu rekonosé mundialmente komo un werelderfgoedstad, e mes bo mester dokumentá tur e kosnan. E ta un trabou di años pa bo hasi tur eseinan. Awor ku Kòrsou ta kumpliendo bintisinko aña segun mi Sí. werelderfgoedlijst. Anto e ta tambe ta un kos ku bo mester keda mantené, bo mester bin ku un plan di maneho, si mi ta kòrda tempu mi ta traha na Kòrsou. Basha edifisio No, no, bo mester protegé, ta Sí. komo komo tin desaroyo, tin Sí. sierto kosnan. Anto e konvenshon ei ta otro for di esun di intangibel, Mas no? como digo. Pasobra intangibel ta e hende, hende ta kambia, hende ta, Sí. anto si hende ta hasi kos mas, so asei mi ta bisa si, pasobra Tin lista tambe no di bo un inventario di bo di bo patrimonio. Sí. Anto bo bisa esakinan ta importante pa mi identidat, esaki ta forma mi komunidat, anto esakinan mi ta importante pa nan pa hende pa nos dokumentá nan i salvaguardiá nan. Oké. Anto pero tin un lista pa salvaguardiá i tin un lista di elementonan ku ta den peliger. Ok. Dor un tempo, por ehempel, mascarada a hera keda sin haci un aña, pasobra Sí. ta tin hende pa hacié, Ma esei ko- ora e heren e elemento ta den peliger. Ok. Enton mester bini cu training pa muchanan, dan ellos a bini fundacionnan, Sí. nan wak na Bo e cultura lant'é bek. pa lant'é bo, sí, enton el a bira paso, enton dicon el a el a bira asina? Pasobra e comunidad e hendenan ke persigui. Ja. Si bo no ke persigui, E ta muri. e ta muri. E ta Anto muri. ora ei e no ta riba e lista mas. Ma E como no di? ta bolbe, enton el a pasa bai. Ma como Pero di? si bo ke salvaguardia, pasobra ta un kosnan importante, anto p'esei ta importante pa e rekonosementu di UNESCO, anto bo tin e lista di UNESCO. Anto Oké. nos tambe ta trahando ora aki pa e lista, inventario di Boneiru bai pa Eilandstraat ratifiké, Ratifiké, oké. pa e so Eilandstraat representá pueblo. Nos kaba pueblo a kontribuí ku e lista. Ok. Anto e nos e lista prinsipal, no, no Te siempre prinsipal, ta puntra, e kita lista bosan di fu- prinsipio. Sí. Laat mi bisa, pa bo kuminsá. Juist. E lista por yena ku mil i un elemento. Basta nochi tin binti amigu ta hasi un kos tur aña ta bisa bo sa nos ke hasi esaki, nos ta bisa ta importante, nos ke p'e ta riba lista. Meskos na Hulanda, Hulanda tin e sistema einanan ku tin por ehèmpel bo tin hopi komunidatnan na Hulanda, varios nashonalidat tambe. Étniko, grupo étnikonan. Sí, bo tin gruponan étniko, bo tin grupo, bo tin nat Hulanda mes naturalmente. Awor e patrimonio di Hulanda, e hulandesnan, ta p'esei ta tin hopi tempu nan a dura promé ku nan a ratifiká e konvenshon, pasobra si nan a ora nan a ratifik'é, Nan mester rekonosé tur e grupo étikonan ei, Sí, pasobra ma nan ta forma parti di nan Nan komunidat. komunidat, ma Anto ku. UNESCO ta bisa e komunidat ku ta biba serka bo, e komunidat ku ta forma parti di bo pais, nan tur tin mesun derecho di nan patrimonio. Korekto. Entonces e turko ku su whatever ke tin, e molokernan, e boneriano, e antianonan tambe, wak e ora ei, awor aki ku karnaval di Rotterdam nan ke pone riba lista. Sí. Bo comprende? Beskou tin klompen. Ja. Dus e hulandesnan bisa, hey, pero nos ke klomp ke konai so, wel, molen ke konai so riba dje. No, bo ta tur esei na huedat. Awor na Kere Bonaire. na Bonaire ta no mester realisá, Sí, na pone un tiki i nos a ku puntra nan, ku ku e respet. chinesnan, Konta e tur. boneriano ku a nase na Bonaire su kos so ta bai riba e. No, pero den e kaso di Bonaire, nos nos ta chikitu, anto e grupo di trabou a tuma e desishon prinsipal pa bisa nos ke pone e kosnan di Bonaire promé. Ok. Anto ta sigui yene ku tur e komunidat. Dus nos a puntra e komunidatnan si, di chines ku otro komunidatnan ku ta tin latino, nos a invitá nan na e trayektonan ku nos si. Anto nan a bisa nan ta haña ku e Kultura di Bonaire ta importante. Ok, start ku esei, si. Start ku esei. Bo ta pone esei hento, bo ta sigui, bo mester un lista pa kuminsá. Si. Anto, Awor e nami ke ta esei ora puntra, despues bo ta sigui kita bo san yende. fuentenan pa yega na haña e lista ei? Hendenan di Boneiru. Kon hende so? Si, i kon hendenan ku ta ku ta praktiká, ku ta konta, ku ta praktiká, ku tur esei. Anto nos ta tin suerte ku na Boneiru bo tin konsumido di tur e gruponan ei. I nos, el a dokumentá hopi di nos patrimonio kultural intangibel kaba. Kaba, si. Si, e sinta papia ku. Un shon ku ta hala, ku ta, ku ta Si, ku skibi. por ehèmpel meneer Vriend ku ta, ku ta toka e zag. Si. Mo meneer, anto e ta kont'é, el a dokument'é, esei ta. Ta su dokumento, kla. Ya kaba. E ta dokumentá. Si, e ta dokumentá. Bo Ma tin nie, komprendé. pero esei ta un elemento ku bo ta bai riba e lista. Ma Nos tin komprendé. esei, nos toka e zag. Si. Nos tin tokamento di kachu di buriku. Si. Ya, bo tin beku. Tur eseinan ta kosnan ku nos tin riba e lista. Bo tin tambe kustumbernan, bo tin tambe nos festivalnan, nos selebrashonnan, Maskarada, Simadan, San Juan, San Pedro, Barí. Ya, tur eseinan tin, kada kos tin nan temporada. Bo tin awor aki Dia di Rincon bira hopi popular, kaminda hopi di e kosnan ta bin huntu. Anto e komunidat mester bisa, ah, nos ke pa di Rincon tambe ta riba lista. Por ehempel, Regata por ehempel? Regata ta un aktividat deportivo. Anto esei no ta bai. No. Ta kultural, a No, a mester ta kultural, si. Ok. Pero ta interesante pa na regata nan tene kuenta e ora ke parti di laman, di piskadónan, kustumbernan di botonan, manera bo ta bisa tin boto chikitu, tin lokual ku asin'ei. Por ehempel, si nan bisa nan tene un kompetensia di trahamentu di boto, E forma cu a trae e kinichi, cosa tipo cosnan asina. Esey si por. Pero tambe un cos si cu bo bin acerca ta e weganan den awa di antes. Ok. Anto nos bon amigo Ruido Mocasé a skibi varios awor ke ta. Parece baak esey. Si e ta, no den laman mes. Ah, den laman. Parece baak subi. Subi, si. Esey ora di la aira reina. Si, si, si. Pero no den laman mes sin e wega tambe con un awa bay bay awa, mi ta acorda cuando con a contami asi bay otro banda, Ruido Mocasé por cuando con e mami yo, e ta bezig documentando nan. Esei si ta e parti Cultural. cultural y ta herencia, si e weganan di antes. Por ehempel, un di e elementonan tambe ta maront. Osea, no ci conoce maront? Maront ta ta un practica antes cu nan ta bin hunto nan sinta rond den un kring nan a canta, nan a conta cuenta. Anto patvendernan ta haciele. Hopi ora nos ta yega ese dia cu Washington Park a Mi ta acorda cu ta maront den ok. Pero si ta den kring. E tin canticanan cu bo ta canta ora di maront. Tin hopi cosnan cu nos sa. Anto e canticanan ei, por ehempel, Dòkter Rosemarie Allen a bin na Rincon, el a documenta. Hopi de kantikanan den e grandinan. Ok. La den su la traha un thesis di eseinan, nos Ok. tin nan. Tambe wardá. La den archivo di Boy. Boy Fugitivos. Riba e website bo ta haña tambe dus henter un pagina di nos Kennis Instituut ku ta Fuikubo. Sí. Ta konta tur kos di Fuikubo, bo ta haña tur kos tin na Fuikubo, e archivo, e websitenan ku bo subi, family dot com pa bo sa bo herencia di bo nomber di bo famia di te catibonan pa te cu awor aki tur esei esun cu señor Schermer a haci bo ta haya tambe nan ta sika cla cu henter e lista di tur e bukinan cu tin den archivo di Fuicubo tambe pa bin riba e website dus ora bo sinta na cas pasa door e dje wak ah mi ta interesa pa wak e buki di di JH Visser cu ta papia di the first Bonaireans por ehempel tur bo por bay einan bay wak e. Te mi ta e puntra bo ki rol archeologia Di Bonai ke se tambe tin den e parti. Nan tur tambe ta den dje. Foral e parti dus ku kaminda nan ta mustra e e kuminsamentu di kos. JH Visser a skibi hopi over di nos idioma. Anto kon e idioma di indjannan. Anto e despues bo tin Joubert nan kiko papia tur e parti di Den papiamentu kosnan ku a bini di e indiano nos ta usa, kon nos ta ripití un palabra, cosa bon bon. Sí, pata pata. Sí, hopi hopi. Sí, sí. Tin hopi kos. I pero tambe nòmber di nos animalnan foral. Flamingo, ki ta e otro nòmber di flamingo? Chogogo. Chogogo, esei ta indian. Oké. Anto ki ta e idioma di indiannan? Wanneer, eh, ja. Arawak. Arawak, si. Sí, hopi hende ta kere Kaiketio. Kaiketio ta e e Wanneer tribu. para bruba Shoko. Sí, asina e tin, a mi sa tur. Bo sa tur, ok, ma kore. Pero anto, anto kada isla tin nan, nan nombernan tambe, dus esei tambe ta interesante, ta ABC, ta si papiamento, anyway, ta esei bo ta henter un otro area tambe. Ku nan ta studia riba dje. Sí, ya. Mi ke tòg di laga bo bai si mi por traba e parti di e herensia di wereldgoed. Boneiru no tin ni nada den e direkshon ei? Sí, nos tin posibilidat. Sí? Sí. Tin posibilidat, sorry, tin posibilidat ku Rincon por bini wereld, riba werelderfgoedlijst. Dikon? Komo bario? Komo bario, Komo e sí. promé bario nan ta Komo e bisa. promé, e ta e promé bario den Antias, su mas bieu, sinku shen aña, spañónan. Ta difísil pa haña sa presis unda nan tin algu, pasobra bo no tin un edifisio, un kos Tangibel. Palpabel, tangibel, ku bo bisa aki nan esta e e spañolnan a pone kos. Esei tin buska, pero tin dokumentashonnan ku tur eseinan. Sí. I e bo ta haña nan na Spaña, tur lugarnan ei e hendenan ku a nabegá tambe ku Columbus ku tur i tur otro hendenan ku A ora ku archivá nan. ku a archivá nan ku ora ku e traspaso a bai pa e spañolnan ku nan a haña islasnan inútilnan aki. Sí. Tur e historianan ei t'ei, tin hende a dokumentá nan, pero tin Wak nan bon, pone nan huntu pa usa precies. Na Kòrsou si nan sa Santa Ana, E bahia? Si bahia i tin un parti kaminda nan sa precies ei na español ta promé. Oké. Boneiru no tin un lugar spesifik Unda na nan a ba? Rincon, si. Oké. Ku bo bisa ei nan bo yega mishi. Tin hende tin un par di idea si, pero esei no ta kos ku mester verifiká. Pero anyway, e kantidat di kasnan típiko Segun nos arkitektura di antes, e kas di Adrei. Asi adreinan, bo tin e kas di kunuku, bo tin, bo sa nos e parti di nos arkitektura ta varios estilo tin, sinku, seis, nai tin. Anto eseinan ora bo kuantifiká nan na Rincon, Rincon tin kuatshen piku kasnan den un sierto estilo kasi adrei, e kantidat ku tin, dus e bario su karakter ta asina. Ma Anto, komprendé. esei No ta ta kuende unu unu unu. No, ta e kantidat ta hasi e bario, esei ta tipifiká e bario. Oké. Anto si bo kuantifiká esei, dokument'é, sigui traha riba dje den forma ku UNESCO ta pidi e e e liña, ta e kos mester Ta hasi. lógiko, si, si, bo ta zo malo. Si, anto esei, pasobra esei hende UNESCO nan mes a bisa mi tempu ku nan a bini par di aña pasá, den aña 2013 nan, segun mi ta tin hende a bini pasobra nan ta ta ke A hasi e manera ku tin e rom, rom Boneiru ku e likeur etcetera. Si, e ta ke hasi su edifisio pone riba lista di UNESCO. Pero esei no ta bai. Bo por pone un edifisio. Te bario. Ok. Bo mester wak. Na Kòrsou bo ta Willemstad. Sí. Un ta Handelskade of Scharloo No, so no, no, ta. no. Willemstad ta un área. M'a comprende, Di sí. tur, tur dos banda. E Sí. tin su, su grens. Sí, oké. Ja, anto esei, anto mester bin un plan di maneho, mester un organisashonnan ku ta kuid'é, e kantidat di monumentonan ku tin, bo mester identifiká tur, bo mester dokumentá tur, e ta yen trabou tin. Entonces esei tambe lo mester hasi na Rincon, kuantifik'é, traha riba dje, tur eseinan, anto bo por hasi Bo a Rincon. kuminsá hasi e petishon Sí, pa nan evaluá bo juist. bira. Anto kada tantu aña bo tin e chèns ora pa pone e lista. Nan ta trahando pa hasi Bonaire Marine Park, pasobra bo tin parke marinonan tambe. Entonces esei tambe riba su mes so tambe nan a purba e no ta bai. Bo mester pone serka tambe, despues nan a realisá e área, e buffer e parti buffer, dus kiko e e partinan di Ramsar ku tin na Boneiru. Sí. Dus e e promé bu yega kosta, dus e e Marine Park ta nos kosta i bai te afó Sí, korekto. ku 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 Met de drop, sí, drop e off. drop e drop off, pero tin e parti promé ku esei tambe. Dus bo si mas kos bo pone seka, despues nan di si Kisas Kòrsou tin algu of Aruba tin algu so nan pegá nan tambe si nan tin parti a pone tur konhuntu Mm, ta bai. Tur e konai tin Ah, tur e- no bo mester hasi tur esei Ah, pa huntu. dun'é e kandidat meskos ku nos tambe por ehèmpel si nos ke pone un elemento pa riba lista internashonal pasobra esei tambe tin kos pasobra nos tin e lista por ehèmpel di Bonaire nos inventario pero ku kaminda pa yega nos bisa e kos aki ta asina importante nos ke pa mundu henter rekonosé por ehèmpel nos simadan. Pero nos simadan nos tin wak si tin otro isla, otro kaminda ta hasié, pasobra ta dun'é mas forsa. Den e kaso aki, por ehèmpel, nos por hasié ku Kòrsou, ku Seú. Sí. Anke ta mes mes kos. Sí, no, e ta mes kos, No. pero bo identifiká tur dos, pero tur dos ta, e ta dun'é forsa p'e bai. M'a komprendé. Bo komprendé? Pasobra e mester tin, un ta rekonosé un kos zomaar. M'a komprendé. Mi ta bira riba un kos hopi interesante, ma mi no lubid'é. Oyente bo ta lia. Aha, bon tardi Nochi, bon tardi Lili. Ta riba bo mi ta pensa awor riba sa. Mi ta bay puntra y Lili un cos cu lo ta tin di haber cu bo. No, si. Dale bay. No, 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 Lili sa di mi si, Si, pero asha uchi. dia nos tin come ta. Wak aki, mi ta ke referi na un cos cu el a menciona, no ta pensai cu mañana, pasobra el a menciona Sabana y Piedra Cruz, anto el a menciona tsunami. Si. Anto mi ke bisa cu ami un hende grandi a conta mi, no, cu ora bo ta bay Rincon, anto cu bo mira e Piedranan ku tin bentá laga bisa den Sabana Pia Cruz, e nan ta keda na bo man drechi ora bo ta pasa den Sabana. Anto un hende a konta mi ku laman a subi un tempu na aña 1900 i tantu, mi sa kua aña. Anto e persona ku a konta mi e tempu ei tabata mucha, anto nan ta transportá riba buriku. Anto di kuma esaki e e laman a yena e sabana, anto ta riba buriku nan ta pasa bai Fontein, Besakao, ke kos ei, pero den laman. Anto di kuma ta laman a benta e piedranan. Sí. Pero ta p'esei mi ta kere a bisa atrobe, mi ke stroba otro hende di drenta, mi ke kere a bisa atrobe no, ku Boneiru ta riku na historia nochi. Sí. Pero tin hende ku no sa di nan, pasobra e kosnan ei ta tiene e tempu ei anke ku nan ta sa, pero nan nan por a pensa Nan ta pa por a deskribi skibi nan òf lo esei, pa ba komprende. nos aki nan por a haña nan awor aki. Pero ta dor ku ami keda brua pia seke na e grainan, anto nan ta konta mi e kosnan, anto mi a kere kòrda e kosnan. Ba Pasobra komprende. bisa manera Play Lechi tambe tin historia, Play Lechi tambe tin su historia, ka mi lama e awa ta sali bai lamai. Bai lama, E sí. tin su historia, sí, pero Sí. te mi tene niun tene nan di historia di Boneiru i ke mi a trese dilanti, pero ami sa dor ku nan a konta mi di dje i m'a mira kos ku ta tene ora mi ta muchu chikitu, m'a hopi nan lama ei manan tuma mira e kos. Ja. Mi tabata puntra, wèl, p'esei mi kier mi sa algun kos, pero mi ta sabe lo todo tampoko, no. Na comprende. P'esei ora mi tin miedu di papia òf miedu di yama pa mi bisa ku mi ta kere ku ta mi so sa No, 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 ya bo laga nan bisa kinan ke Ta bo. bon pa kompartí, no? Ta bon pa nos kompartí Sigur, sigur. konosementu ku otro, anto nos tur ta siña di otro. Sigur, sigur. Danki, danki pa e spasio. Danki, Uchi, si. Sí, tin, tin mas caminda, no? Si bo bai te banda di Lacna e pero bin caminda. Pero e cero cu tin den Onima mes, ta manera piedra nan pone riba otro. Na Nawati. Ta na, Cero Nawati, Nawati. si, si. Ta interesante, no? Sí. Esey, tin, tin E tin ter un e story. parte di geologia di Boneiru tambe, cu e formacion di Wachikemba. Ma Ta cu- hopi cos tin. Esey ta parte topografico. Anto nos cuevanan cu caminda indian ta, ta bai tambe na pinta, etcetera, kinan ta haci, pero I e fontein, e font, e fuente di awa. Sí. Paso te te kamin tin awa bo ta bai. Korekto, sí. Ta pensé nada, sí, sí. Sí, i ta asina e tin na ye kos. Diferente. Oyente bo ta lia. Aló, bon tardi. Bon tardi mi invitado. Wak, nos ta, nos tur sa e e nos situashon di e sistema ku nos a Ya, lanta den ku e enseñansa hulandes. Awor, nos tin nos propio historia, pasobra nos tur sa ku e koe a. Kennis di historia ku kore nos a siña bou di e sistema hulandes. Awor awor ku nos tin nos historianan, nos hendenan ta traha riba nos dokumentonan, tur e kosnan nos ta bai asta Nashon Uní ku nan ta rekonosé ku ta Boneiru mester ta esun ku tin ku e inisiativa pa su historia. Anto, ki dia nos ta hasi esai den nos sistema di enseñansa? Manera ku nos ta lanta den Nederlandse onderwijs, awor ki dia nos ta hasié den nos propio idioma komo nos enseñansa na skol? Te men geschiedenis di Boneiru, nos geschiedenis ku nos a siña di Oranje Willem ku e konei ku e hulandes ei. Esei ta mi pregunta, pasobra mi ta e ta importante pa e muchanan siña nos propio historia, nos geschiedenis di nos isla. No di esun di Hulanda ku nos a lanta konosé, ku nos usa, ku esei no ta parti di nos herensia kultural na Boneiru. Sí. Sigur, sigur. Sí, tin tin trabounan riba e tereno ei tambe. Bo tin kuminsá for di kaminda bo ta i ken bo ta pa bo sali pafó pa bo konosé otro, komprendé otro. Anto mi sa ku un di e dolónan di boy semper ta e parti di material pa skol, pasobra bo tra mester tra bo mester tradusí e material di tal forma e e Ke tin un balor didáktiko. Abo ta meneer skol bo sa presis esei, anto pa e didáktikamente ku tur sort di konai anto pa bo por dunele den e las gesinenan. Anto bo tin leerdoelen, bo tin e otro kos di sistema hulandes. Pero e sistema holandes ta cambiando, scol ta cambiando. Bo tin tambe vooral for de parti di UNESCO caminda United Nations ta bisa bo mester tin global citizens nan, dus wereldburgers nan den educacion. Bo mester lanta bo hendenan cu pa cu nan ta fuerte den nan, nan conoce nan cultura, nan ta fuerte den nan identidad, nan por para riba nan pia den e mundo akinanan for di caminda cu nan ta. Anto esey awor ki Hulanda Dor ku nan mester raportá i tene kuenta ku tur eseinan i e Sustainable Development Goals, tur kon ei. Pasobra tin e parti di enseñansa tambe den kultura, ta den tur eseinan. Kultura mes no tin Sustainable Development Goals pasobra ta den tur kos. Dus nan a traha un cultural code. Anto esei ta a papia over di tur e temanan ei. Dus pa anyway pa bai skol. Awor ki bo tin organisashonnan na Hulanda ta bezig ta yuda na Boneiru ku edukashon ku kalidat. Kasualmente awe merdia mi ta bai duna presentashon tokante wereldburgerschap na esei. Pero e ta bini for di e konvenshonnan aki nan. Ta asina ku nos sistema nos ta kai bou di Hulanda pero e skol mes por disidí kiko e ta duna e mucha ki énfasis e ta pone. Correcto. Bo mester siña e docentenan tambe pa nan Por prepará nan, sí. prepará nan. Sí. Anto, entre otro programa mi ta duna, mi ta gastdocent na UOC, anto mi ta duna les di cultura educatie. Anto Oké. e dena mi ta hiba nan te na e erfgoed Juist. nos herencia pa No. nan tin e informacion, anto awor ke website ta bon, pasobra nan pasa esei. Pero material pa skol ku tur esei, e skolnan mester E mayornan tambe mester pidi pa por hib'el den skol paske ta parti di geschiedenis. Correcto. No, de, de, y nos tin cu comprende ta awor nos tambe ta descubriendo nos mes. Juist, ja. Anto ke ta bira importante. Ora bo ta den, bo ta worde primi, anto bo ta, bo ta sinti, bo ta sinti cu e importancia. Pero danki Dios mi mester bisa tur hende mester sa cu Boneiru tin su kosnan dokumentá i ta sigui, tur hende mester sigui E ta yuda un proseso kontribuí. di E ta un emansipashon, proseso. di emansipashon e ta. Korekto, Asina ta. ya. Oyente bo ta nia. No, a mi esto, wak, mi ke reforsá lokual ku mi a bisa, pasobra pa hopi hende ku no sa nan Antillas, e enseñansa ku nos tin na hulandes, ku tin na nos ta bezig kuné, no ta nos enseñansa. No ta enseñansa di nos, esa e enseñansa di Hulanda ku a bin Boneiru ta beta Antillas. Nos mester tin nos propio sistema di enseñansa. Esei mi ta reforsá lokual ku mi a trese padilanti a base di e sistemanan di Nashon Uní ku ta rekonosé ku ta nos mester tin e Sigur, sigur. sistemanan. Bo tin rason. Bo tin rason, pero ta un proseso, no? E ta un proseso, anto, Di aluna si. mas bo ta peg'é. Anto, importante ta tambe naturalmente e idioma ku bo ta trese esei. Awor ki tin hopi desaroyo i anochi Ya a, sabe. si, ta tin esun di kuenta di Bunita, bunita. papiamentu ku edukashon multilingual, apresio di bo mes idioma, pasobra bo mester sa di esei for esei bo mester sali pa Ta bo ko- reconoce otro, por Bo esei sa tambe Lidia, ta bo ta bo mete kultura. drubi. Hende a mester kore ta kos ku ami ku ta. Edat aki, ora mi ta bai skol di por a drumi pensa, pasobra si mi papia solamente yama mòrdu na papiamentu, lo maya klap ku straf. Juist. Awor ku Sí. nos ta papia riba dje, ta komo Sí, ta hopi pasobra hende bo por drumi idioma no pensa. ta bo konosementu. No, Bo idioma ta lokual bo komuniká den Korekto. dje. E Ja. proseso ei ta un proseso ku a kuminsá den añanan setenta ku nos ta buskando nos identidat propio. Aña Sí. kuarenta nos aña entre paréntesis, un sorto identidad político, kibrá kibrá y autonomía. Sí. Pero hunto con él nos mester busca nos identidad propio, Anto, ken nos ta. Comprende cu Cor- cultura no ta bale sima dan so. No, Anto, no, no, esey no. ta, ami studia cultura, cultura holistico. Sí. Ta hende ta haci, ta hende ta haci economia, ta hende ta haci tur cos. Sí, correcto. Anto, e hende bo ta forma. Correcto. E hende mester forme for di su, su lugar. E mester ta fuerte den su identidad. Correcto. I pa e por komuniká, pa e por asina e por defendé su mes i bai afó. Foral awor di globalisashon. Ta p'esei UNESCO tambe ta papiando di e e Si no bo ta global wipe off. citizen. Si no ta wipe off. Sí. No bo ta konta mañana ku No, anto kada hende tin nan nan balor, no? Nos amigu James Finis tin un kos basta ku ami ta yama hopi interesante ta ta boga p'e. Pa haña e rekonosimentu ku e boneriano ta un rasa inheemso. Sí. Esei ta indémiko nan ta bisa, no? Sí. Sí. Kon. E boneriano ta un rasa indémiko. Sí, dus e ta un inheemse volk. Na mi ku e mes komo ku e un aboringue. Sí. Ku nan ta wòrdu rekonosé komo un komunidat di e rasa ei. E ta splika ku na Inglatera, segun mi no bibia, a yega di sali afó bisa ku e boneriano. Anto no e boneriano di aña di Awor aki. No, pasobra Es un promé. Sí. Esei tambe ta un kos ku ta pas den henter e parti di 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 di. Lokual kuminsá ta pasobra bo tin e konvenshon di diversidat. Esei ta di aña 2000, mi lubida awor aki. Pero anyway, banda di esun di patrimonio intangible bo tin su diversidad. Diversidad ta esun ku ta rekonosé tur hende i kon diverso nan ta. Dus tur hende tin derecho, no mester pertenesé na un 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 rasa ni nada kos. Tur rasa, tur hende, tur artista, tur kos, tur hende tin nan diversidad ta algu fuerte. Esei mi mi sa pasobra tin tin hopi. Ora ku bo ta traha riba nivel ku James ta trahando akinanan, e tin hopi parti di e konvenshonnan i kosnan di diferente área di di United Nations ku por yud'el karga e lokual ku e ke trese dilanti. Asina bo tin wak United Nations. Korekto, Anto si. UNESCO ta di e parti di e parti kultura ku e por tin sierto aspektonan, foral e importansia di idioma, e derecho di idioma, tur eseinan. Ta algo ku por yuda e tarea ku e ta hasi. Mi no por bisa bo direktamente tokante di e parti dus di inheemse mens, pasobra mi mes no tin, no a studia e parti einan. Mi sa si historia kon nos hendenan a bin na Boneiru, ken ta ta e promé, ken a sigui, afrikano a bin, tur eseinan mi sa. Pero bo por identifica, loke mi ke por esei mi sera formula. Identifica como hende como inheemse bo tin bay ta esun nan cu ta ta e prome, ta indianan. Si, pero bo por identifica Boneriano como un pueblo? Si mi ke men. Bo tin por ehempel e seis barionan. Ora nos papia di Boneiru, nos ta bisa e seis barionan original di Boneiru. Dus eseinan ta tipifica. Tin cosnan cu bo ta tipifica Boneiru cune. Correcto. Anto e Boneriano E tipo di hende e ta, e cultura ke tin, di di unda el a bini, con e ta kinanan, esei bo por document'el den forma cu UNESCO nan ta bisa. Esei bo por haci. Bo bay un descripcion precies di ke ta. Si, Mi con mi ta puntr'e pasobra nos no a describi den nos esta den nos nos como ta bisa staatsregeling, ni nos wolbes, ni nos ken ta podria. No. Nos ta hulandes. Sí. Ku, ku nos tambe sa den nos kurason ku nos no ta. Ku nos no ta. No, nos ta mas, nos ta mixto, nos no son bin di Europa den No. sentido, nos ta mix. Ke nos a haña, la mi regalá, so nos, nos a bira Sí, parti di reino. esei ta nos, Pero nunka eh, nan a identifiká nos komo e boneriano ta tal i tal i tal. No, tin diferencia entre e hende bo ta y con bo bin ta ta hende cu bo ta y e status di e de paspoort cu bo tin. Ta dos cos ot diferente. Diferente, diferente, si, si. Bo por ta di Finland y tin un paspoort di di Hulanda, por ehempel, pero bo bo cultura, bo nace, bo hende nan, henter bo tur cos ta di Finland. Di Finland, si. Dus ora nos Boneiru tambe y vooral e parti di riba Bonaire family bo ta haya tur e. Famianan di katibonan e nòmbernan tur eseinan ken a bini indiannan ku nan hulandesnan a trese kinanan ku nan a ferban fe Merka bin kuné bo sa di esei tòg e historia ku bo a konta anyway tur e hendenan a bin akinanan i forma e komunidat di Boneiru Boneiru bo mira tambe den poblashon kon el a krese e tantu añanan fe aña diesnuebe 35 mi kere hasi ultimo mi a hasi investigashon pa kuantu hende ta tin na Boneiru. So antes nos no ta sa ken ta ei, ken no ta ei. No. Ki ora verf kas, ken a biba na unda. Sí. Awor ki a bira mas grandi, Sí. pero e poblacion eigenlijk te ainda nos por maneh'é, pasobra ta binti pico hende nos, binti pico mil hende nos tin. Pero ami ta kòrda Boneiru sinku mil hende. Sí, sí, mi tambe sa yega ku No Boneiru kòrda? shete, ocho Sí. mil hende, sí. Ja. Sí, oyente bo ta liña, bo ta e ultimo yamada. Aló. Sí, sí. Oyente, bo ta liña. Wak, na Rincon, tur hende por bai Rincon, e bario di Rincon, anto nan ta identifiká henter e rasanan, nan desidientenan ku a bin Boneiru. Ku bo bai Rincon, wak por opservá e hendenan ku ta biba na Rincon, bo ta siña konosé e rasanan di promé ku a bin ku nan, e lokual ku a keda awor ku ta nan desidientenan. Anto ainan bo ta siña konosé e habitantenan di e teritorio di Boneiru. Mi sa Rincon tin hopi importancia, vooral op hende bisa ta e corazon di cultura di Boneiru, tur esei pasobra hopi cos ta wordo haci einan ainda, pero mi sa corda cu Boneiru tin su cultura, nos hendenan di Boneiru y bo tin hendenan di Rincon cu a bay biba tera cora, cu a bay di kibox, bo wak e historianan, dus nan a move. Dus no ta nesesariamente hende ta djei na nan so. Nan por ta tei nan prome pero nan a bai otro kaminda nan e nan tambe famianan famnan a kambia bira esa bira sei sei osea tipiko asina dus el a plama. I bo tin e bario di Noord Saliña tambe. Ta interesante pa wak riba e website kada bario bo klik riba dje bo ta haña bo por haña e e web e dokumentario bo pensa over di di playa so no tin ainda pero mi ta mi ta komprende e manera si si juist. Lilian Dushi Conversacion, mi ta contento mi por haya, no, mi ta contento bai lie, mi ta contento mi por haya, nos ta haci e ultimo bia, kisas ora boy ta tambe nos por laga duna tambe un tiki mas acerca. Sí, aha. Danki, forsa den bo trabou, mi ta sa cu ta un trabou di hopi balor bo sa ta haciendo. Danki, te otro bia. Shownan, te mañana, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay.